Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын, алгыстаах ынабын, эһиэхэ ыытабын күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, өрүү буоларын курдук, хас сарсыарда ахсын саха телевидениетигэр саҥа күн биэриини кытта тэҥҥэ уһуктуҥ, күҥҥүтүн тэҥҥэ саҕалаан диэн эһигини бука барыгытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Саҥа күн биэригэ бүгүн сэрдэ күн астыыр Роман Алексеев үлэлиибин, эһиэхэ анаан бүгүн туһалааҕы, сонуну, кэпсии, сырдата, эһигини сэргэхситэр сыаллаах эпирги таххан этэн-тыынан саҥаран-иҥэрэн эрэбин. Онон кыаллар табыллар буоллаҕына, эдэрдиин эмэннин бүгүн астыарда үлэҕэ үөрэххэ барыах иннигэр сэргээн көрүҥ, күҥҥүтүн биһин кытта тэҥҥэ саҕалааҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн ыам ыйын сүрбэ төрдүс күнэ буолар, сэрдэ күн, баргытыгар ситиһини табыллыыны, бу нэдиэлэ оттон биллэн турар үксүн сүрүн болҕомто оскуола оҕолоругар, оскуоланы бүтэрээччилэргэ, онтон даҕаны атыттарга, онон бука баргытыгар ситиһиини, табыллыыны, дьолу-хоргуну эрэ баҕарабыт. Быһа пиргөлиирбит быһыытынан WhatsApp-пыт үлэтин саҕалаата, онон бааргытын биллэрэн, көрө олоргутун сэрэтэн, илдьиттэргитин, суруктаргытын, сонуннаргытын бу көстөр ньимэргэ туһаайан ыытаарыҥ диэн ыҥырабыт. Астырдатын күн-дьыл туруга өрөспүүбүлүкэбитигэр хайдаҕый, күнүһүн хайдах буолуоҕай, ону Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр көрүөххэй. Бүгүн сарсыарда 6 чааска температура киин улуустарга 4-2 күнүһүн 14-13 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ температура сарсыарда 6, 1 күнүһүн 13-11. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 3-2 күнүһүн 12-10. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 6, 1, күнүһүн 16, 15. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 4, күнүһүн 12, арҕаа улуустарга сарсыарда 5, күнүһүн 17, 15. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 12, күнүһүн 19. Дьааҥыга сарсыарда 2, 8, күнүһүн 12 градус сылаас. Хотугу Луорҕа улуустарга сарсыарда 1-9, күнүһүн 7-1. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температура 1 градус сылаас, салгын баттаҕын 704 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар илин диэкиттэн секундаҕа 3 8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 12-14 градус буолара күүтүллэр. Айыһыт арыаллыыр, күн күһү көмүскүүр, иэйэхсит эҥээрдэһэр, үтүө күнү буоллун хас биирдии көрөөччүбүтүгэр. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы бу куора болҕойон олорон, сарсыардааҥҥы информацияны улууспа бэлэмнээн таһаарар сонуннарын көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ диэн ыҥыран туран биэрэбит. Дорооболорун үүммүт күн сонуннарын кытта билсиҥ. Сайыҥҥы уоппускаҕа соҕуруу сынньана барааччылар сөмөлүөккэ билиэти эрдэттэн атыылаһын диэн транспорт министиэристибэтигэр сүбэлииллэр. Төһөнөн эрдэ билиэти атыылаһаҕын да, соччонон сыана биллэ удамыр буолар диэн быһаараллар. Оттон бүтэһик хаалбыт билиэт сыаната хаһан баҕар сыаналаах буоларын чопчулууллар. Санатар буоллахха, ыам ыйын 15 иһиттэн бэс ыйын 15 күнүгэр диэри аэропорт балаһата өрөмүөннэнэр буолан, сөмөлүөттэр көтүүлэригэр кэккэ хааччаҕы киллэрбиттэрэ. Ыам ыйын хүрбэ үһүттэн бэс ыйын 19 күнүгэр диэри Москваҕа диэри Якутия компанияҕа билиэт сыаната 5-6 тыһыынчаттан 68 тыһыынчаҕа диэри халбаҥныыр. Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан паром сырыыта ыам ыйын хүрбэ 5 күнүттэн саҕаланыа. Бу туһаайыынан уопсайа 12 судно дьону, техниканы уҥуоргу кытылга туоратыа. Оттон сатыы сылдьааччылары өрүс пордуттан Рукавишников теплоход үс мөһөөх солкуобайга, дьоҕус катердар 5 мөһөөх солкуобайга туоратыахтара. Ман сэргэ ити күнтэн Кангалас Суотту, Хачыкаат Мохсоҕоллоох хайысханан эмиэ паром сырыыта саҕаланыа. Паром сырыытын, айан сыанатын туһунан сиһилии Паромы Якутии диэн сыһыарыыга суруйуохтара. Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх балыыһатын алта этээстээх саҥа дьиэтин былаан быһыытынан 2024 сылга диэри тутан үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Маннык бөдөҥ эбийиэк өссө Саха сиригэр тутулла илигэ диэн бэлиэтииллэр. Манна тэҥинэн оҕону, улахан дьону көрөр поликлиника баар буолуо, ону сэргэ дьахтар аймах консультацията киириэҕэ. Саҥа поликлиника информационнай технология өттүнэн толору хааччыллыа. Поликлиникабыт билигин 5 араас аадырыһынан олорор. Детское отделениебыт, женская консультациябыт, специалисттар, хирургическай профильлээх специалисттар бары атын-атын сиргэ олороллор. Ол онтукаларбыт билигин бары бу хаҥа поликлиникабыт тутулуннаҕына биир сиргэ баар буолуоҕа. Ол населениебытыгар, манна олорооччуларга үчүгэй, удобнай буолуо этэ. Бизнескэ көрүллэр үп-харчы туһунан бүгүн киин куоракка буолбут төгүрүк остуолга ырыттылар. Тэрээһин бүтүн Россиятааҕы урбаан күнүгэр ананна. Саха сирин урбаанньыттара, үп тэрилтэлэрэ, бааннар бу салааҕа сыһыаннаах кыһалҕалары дьүүллэстилэр, үбү-харчыны эргитэргэ, бырыһыаҥҥа уурдарарга туһуламмыт боппуруостары ырыттылар. Итиэннэ дьоҕус уонна орто бизнеһи сайыннарарга көрүллэр өйөбүл тутаах өрүттэрин кэпсэттилэр. Бу предпринимателлэр биир сиргэ кэлэннэр, бу Хахабы сиригэр Дьокуускай куоракка үлэлии сылдьар улахан бааннары кытта көрсөн, кэпсэтэн, кинилэр күн бүгүн предпринимателлэргэ тугу, ханнык продукталары, ханнык кредиттары баалларын кэпсиэхтэрэ. Элбэх бириэмэни сүтэрбэккэлэр, биир сиргэ кэлэннэр, күн бүгүн бу Дьокуускай куоракка ханнык условиялар баалларын билиэхтээхтэр. Ыам ыйын 22 күнүттэн Дьокуускайга норуот маастардарын үөрэтэр тэрээһин саҕаланна. 5 күн устата саҥа саҕалыыр урбаанньыттарга итиэннэ бэйэ дьыалатын арыныан баҕалаахтарга араас маастар-кылаастары, көрсүһүүлэри тэрийэн ыытыахтара. Итиэннэ түмүктүүр бэһис күҥҥэ бизнес бырайыактарын көмүскүөхтэрэ. Кыттыбыт дьоҥҥо анал туоһу суругу туттарыахтара, оттон кыайыылаах бэйэ дьыалатын сайыннарарыгар көмө харчыны ылыаҕа. Якутия мастеровая диэн үөрэх программатыгар уопсайа 24 киһи республика араас муннугуттан кэлэн кыттар. Бизнес-центр үчүгэй курс арыйбыт предпринимателлэргэ сайдалларыгар. Но мин саҥа онуманы билээрбин, бэйэм бэйэм ИПбын, только элбэх билбэтим, ону эбии үөрэнээрибин кэллим. Манна эн холобура ханнык эмит проект суруйуоххун сөп, ол проеккын үчүгэйдик көмүскээтэххинэ 100 000 биэрэлэр. Таһарылаах күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сонуннары көрөн астыбыт, эти сонуннарга көстүбүт урбаанньыт тиэн тиэмэни салҕаан, бүгүн биһиэхэ биэрибитигэр Нам улууһуттан ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Бу урбаанньыт күнүгэр анаан 26 чыһылаҕы ыам ыйыгар Нам улууһугар урбаанньыттар пуорумнара буолары турар. Ол туһунан кэлэн сиһилии кэпсиэхтэрэ, ырдатыахтара. Ону тэҥэ бүгүн харчыны хайдах уурунан саҕалыыбытый, харчы уурунуу төрүөтэ диэн тиэмэҕэ бүгүн эмиэ сүбэлэр-амалар баар буолуохтара. Юрист сүбэтэ Тихон Дормидонтов сааһын ситэ илик оҕону үлэҕэ ылыы диэн тиэмэҕэ бүгүн кэлэн биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ. Уонна Библия ночь диэн бу эмиэ 26 чыһылаа буолуохтаах библиотекаларга ыытыллар тэрээһин туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ. Бу туһунан бүгүҥҥү саҥа күн биэриигэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Билигин салгыы сарсыардааҥҥы гороскоп эһиэхэ анаан. Хой, доруобуйа чааһыгар болҕойуоххун наада. Кыра ыарыы сибикитэ баар буоллаҕына, уһата-кэҥэтэ сылдьыма, тута тустаах исписэлиистэргэ тиийэн көрдөрүн. Оҕус, тулалыыр дьонуҥ эн көмөҕөр наадыйаллар, төһө кыалларынан үтүөнү оҥорортон толлума, кэлин ол үтүөҥ хас эмэ төгүл эргиллиэҕэ. Игирэллэр, биир улахан хардыыҥ оруох иннинэ хардыаҥ аара кэннилиир туох да куһаҕана суох. Дьону кытта кэпсэтэргэ эмиэ оннук, өйдөспөт да түгэн тахсаары гыннаҕына, утары олорооччуҥ санаатын толору иһит. Араак, иккиттэн биири талар кэм уолдьаспыт. Хаһан баҕар үчүгэйдик толкуйдаан баран бэйэҕэ сөптөөх суолу талар оруннаах эрээри, кэм-кэрдии ааһан истэҕин аайы быһаарынар түгэн уун-утары тирээн кэллэҕинэ, киһи сыыһа-халты үктэниэн эмиэ сөп. Манна туораттан сүбэлэр, доҕоттор өйөбүллэрэ хаһааҥҥытааҕар да тоҕоостоох. Хахай, араас бытархайтан бэйэҕин алдьатыма, дьон саҥата-иҥэтэ, дьээбэ-хообо тахсар түгэннэрэ олохпут устатын тухары баар буолуохтара. Онно болҕомтобутун хатыы сырыттахпытына турукпутун ыһан кэбиһэр кутталлаахпыт. Күлэн эрэ кэбис уонна салгыы бара тур. Кыыс, урут ыарырҕата сылдьыбытыҥ бүгүн кимнээҕэр чэпчэки буолуоҕа. Хайдах маны кыайбакка сылдьыбыппыный диэн бэйэҥ бэйэҕиттэн соһуйуоҥ. Ыйааһын, дьылҕаҥ бүгүн элбэх соһуччу бэлэхтэри бэлэмнээбит. Кыраттан үөрэ-көтө мичилийэ сырыттаххына барыта санаа хоту буолуо. Скорпион, араас мүччүргэннээх сырыыларгыттан сынньанан ылар күнүҥ үүммүт. Өр-өтөр буолуо суоҕа, син биир саҥаны билэр баҕа санааҥ баһыйан, араас түгэннэргэ түбэһэриҥ буолуо. Охчут, бүгүн тугу эрэ былааннаабытыҥ олоххо киирбэтэҕинэ, улаханнык санааҕа ылларар сөбө суох, туох барыта бэйэтэ анаммыт кэмнээх, ол аата былааннаммытыҥ атын күҥҥэ олоххо киириэҕэ. Чубуку, дьылыбыай кэпсэтии үтүө түмүктээх буолуо, бэйэ баҕатын инники күөҥҥэ таһааран иһээр, аккаас кэлиэ диэн куттаныма, сулустар эн диэккилэр. Күрүлгэн, арыый ырааҕы көрөр дьоҕургун сайыннарыаххын наада, наһаа күннээҕинэн олордоххо, киһи биирдэ эмэ кэлэр дьоллоох түгэни куоттаран кэбиһэр буолааччы, санааҕын арый, тугу баҕараргын төбөҕөр хатаа. Балыктар, ардыгар эрдэ толкуйдамматах түгэннэр 100 төгүл үөрүүлээх уонна умнуллубат буолаллар. Кыратык мэниктээ, буола турар кэмтэн дуоһуйууну ыл, бэйэҕин ыга хааччахтаама. Көрөштөрбүт тэттик сонуннары салгы иһиэхэ бүгүн бэлэмнээн таһарабыт, сэргэн көрүөххэ диэн саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү тэттик сонуннар биһиги Уус Алдантан саҕалыыбыт. Күн бэҕэһээ Уус Алдаҥҥа Күлүмнүүр аатынан Тойон Мүнү култуурата бырайыгар Уус Алдан улууһун дьаһалтатын сакааһынан Саха Республикатын норуоттарын ахсыс спортивнай ньууларын туһунан документальнай киинэ күрэхтэниитэ буолан ааста. Дыбары сыһыгар толору көрөөччү мустан, ааспыт сайын ыытыллыбыт оонньуулар үтүө түгэннэрин эргитэ аҕалан, ахтаһыныы көрөн, дьон эргэ тыстыһынан доҕуһуллаата. Бүгүн бу киинэни Дьокуускайга Центральный кинотеатрыгар үс чаастан көрдөрүөхтэрэ диэн улуустааҕы пресс-сулууспа иһитиннэрэр. Салгыы барыбыт Саха сирин боксердара Василий Егоров, Михаил Прокопьев Россия үһүмэрдим хамаандатыгар киирэн, бу күннэргэ дойдулар иккиларынааҕы Сэбиэскэй Союз дьоруойа Константин Коротков кэриэһигэр ыытыллар турнирга кыттыыны ылыахтара. Күрэхтэһии Хабаровскай куоратыгар ыам ыйын сүрбэ үһүс, сүрбэ сэттис күннэригэр ыытыллар. Спорт сонундан салгыы эбит буоллаха Саха Республикатын кыргыттарга остуолга тиэнигэр сүүмэрдэмит хамаандата кыайыы өргөйүн биллэ сиһилии кэлэр хаарскарга көрүөххай. Владивосток куоракка ыытыллыбыт Уһук Илин Кубогын бастакы түһүмэҕэр кыайыы өрөгөйүн кинилэр билиилэр күрэхтэһиигэ Россия 11 араас эргиэниттэн 104 спортсмен кыттыыны ылла. Команда састаабыгар Оля Тихонова, Анита Ноговицына, Арина Федорова, Инна Петрова, Эмилия Ваккумова бааллар. Кыргыттары эҕэрдэлиибит уонна атырдьах ыйыгар Хабаровскайга буолар күрэхтэһии иккис түһүмэҕэр кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Бэҕэһээ Дьокуускайга дохсун спорт уораҕайыгар быйыл аан бастакытын Ил Дархан бирииһигэр уол оҕо күрэҕэ ыытылынна. Кэлэр харыскалга сиһилии көрүөххэйиҥ. Күрэхтэһиигэ Саха сирин оскуолаларын бастакы кылааһын үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Биэс көрүҥҥэ оҕолор күүстэрин холоннулар. Тырдыһыыга, сүүрүүгэ, дуобакка, хабылыкка уонна 10 метр тэйиччи винтовканнан ытыыга. Биэс көрүҥ түмүгүнэн Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия үөрэнээччитэ Эрхан Габышев бастакы миэстэ, иккис миэстээн Горнай улууһуттан кыттыбыт Сахамин Кириллин, Үһүс миэстэҕэ Нам улууһуттан кыттыбыт Кирсан Спиридонов буоллулар. Бары кыттааччылар туоһу суруктары туттулар, кыайыылаахтар сыаналаах бириистэри ыллылар. Ол курдук бастакы миэстэ 5 тыһыынча, иккис миэстэ 30 тыһыынча, үһүс миэстэ 20 тыһыынча сууммалаах сертификаттэри илиилэригэр туттулар. Кыайыылаах Эрхан Габышев бу кыайыыбын анал байыаннай операцияҕа кытта сылдьар биир дойдулаахтар бараныбын диэтэ. Ол, биллэн турар, бу кыра киһи оннук анаабытыгар дьон эргэ олуһун диэн сөхтө уонна махтанна. Күндү көрөөччүлэр манан тэти хонуннарбыт түмүктэнэллэр, билигин салгыы рекламаҕа барыахпыт, ол кэнниттэн бииргэ биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриитигэр биллэн турар, эһиэхэ туһулааҕы көрдөрөр, иһитиннэрэр, сүбэлиир-амалыыр сыаллаах соруктаах, ону тэҥэ өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыттан кэлбит сонуннары кэпсиир сюжеттар баар буолуохтара, олору биир-биир билиһиннэрэн бүгүҥҥү биэриитигэр эмиэ көрдөрөбүт, билиһиннэрэбит. Социальнай хааччыйыы өрөспүүбүлүкэтээҕи кэлим киинэ араас хабааннаах нэһилиэнньэҕэ туһуламмыт тэрээһиннэри ыыталлар. Олортон биирдэстэрэ үтүө санаа уонна амарах сүрэх диэн оскуола үөрэнээччилэригэр ыытыллар уроктар буолаллар. Бу туһунан кэлэр устууга сиһилии көрүөххэйиҥ, билсиэххэйиҥ. Социальнай хааччыйыы республикатааҕы кэлим киинин салайааччыта Наталья Николаевна Пахомова амарах буолуу үтүө санаатыынын оҕолорго иҥэрэр суолталаах саҥа бырайыагынан оскуола үөрэнээччилэригэр туһуламмыт кылаас чаастара быйылгыттан ыытыллан саҕалаабыттара. Социальнай эйгэ үлэһиттэрэ билиҥҥи туругунан аҕыс оскуолаҕа сылдьан 605 оҕону хаптылар. Үтүө суобастаах диэн хайдах киинэтэллэри? Үтүө суобастаах. Үтүө суобастаахтар. Аха. Яра? Аллара Муса Ивановнаҕа баран баралар айынды кутта. Эн оннук ылынаран үтүө суобастаах диэн. Суобаһа ньуга. Бэйэтэ сиэн баран, сиргэ ылан, бырахпатта. Аха, түһэн да хааллаҕына ылан, мусорга быраган сөп. Киһи хас биирдии оҕоҕо үтүө санаата төрүөҕүттэн бар. Ону биһи бу кыра артахтарына төрөппүттэрэ иҥэрэллэр. Оскуолаҕа кэллэхтэринэ учууталлар, бу тас эйгэ. Табаарыстара, доҕотторо, атын учууталлар бары бу үтүө санааны киһиэхэ арыйаллар. Онтон оҕоҕо биһиги бу оскуола сааһыттан бу үтүө санааланыы, амарах сүрэхтэнии диэни куруутун сайыннара сылдьыахтаахпыт оҕоҕо. Очоҕуна кини кэнники олоҕор бу үтүө санаа кини аргыһа буолар. Очоҕуна олоҕор ситиһиилээх, арыллыылаах оҕо буолан тахсар. Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатын алтыс В кылааһын үөрэнээччилэрэ үтүө санаа диэн тугун, дьоҥҥо бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү өйдөбүллэрин болҕойон олорон иһиттилэр. Кылаас чааһа оҕолорго кэрэхсэбиллээх буоларын туһугар тренинг көмөтүнэн араас оонньуу нөҥүө ыытылынна. Үөрэнээччилэр кимиэхэ эмит оҥорбут үтүө быһыыларын кумааҕыга суруйан кэпсээтилэр, бэйэ-бэйэлэрин кытары алтыһан доҕордуу эйгэни үөскэттилэр, социальнай эйгэ үлэһитэ кимин, туох идэ буоларын билэллэрин бигэргэттилэр. Үтүө санаа уонна үтүө дьыаланы оҥоруу диэн тугу ийэн өйдөбүлгэр? Мин өйдөбүлбэр онтон көмөлөһүөхтээххин иин диэбит курдук. Кырдьаҕастарга эйин. Оттон ким маннык хайыырынан. Бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыан диэн баар буолуохтаах. Баар буолуохтаах аһаа. Айалаахтык кырдьахтаахпыт иин. Үөрэ ката сылдьахтааххын, көмөлөһүөхтээххин кырдьаҕастарга эйин Бүгүҥҥү урок оттон биһиэхэ олус наадалаах, наһаа урок буолан ааста. Бу урок онтон дьоннорго элбэх билиһини, үтүөнү, үчүгэй санааны тириэрдиэхтээх диэн. Онно бу аныктар олус кэлин наадалар диэн саныыбын. Эрдэ социальнай эйгэ үлэһиттэрэ оскуолалары кытары шефтаһыы киэбинэн үлэлииллэрэ. Даҕатан эттэххэ, кырдьаҕастар күннэригэр итиэннэ Кыайыы күнүгэр оскуола үөрэнээччилэрэ аҕам саастаах дьону эҕэрдэлииллэрэ. Билигин бу кэҥээн, үтүө санаа уруоктара ыытыллар буолбуттара кэрэхсэбиллээх. Бырайыак салҕыы республика араас улуустарынан ыытыллар былааннааҕын социальнай эйгэ үлэһиттэрэ бэлиэтээтилэр. Биһиги класспытыгар саамай үтүө санаалаах оҕо кими оҕолор? Ыйан көрдөрүнэрэ? Кими? Саян. Саян да? Ага, молодец. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит быйыл Сэбиэскэй Союз РСФСР Саха СССР үтүөкэн тренерэ Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүтэ 95 сыла. Бу маннан биллэн турар балаҕан ыйыгар норуоттар кирларнааҕы улахан турнир буолуоҕа. Ону тэҥэ быйыл бу Өрөгөй диэн саҥа уус-уран киинэ устуута саҕаланна. Бу туһунан сиһилии Нюргани Гурова билистэ, устар бөлөҕө кытта көрүстэ. Кэлэр материалга көрүөххэй. Монреаль түһүлгэтигэр Роман Дмитриев сымса сытыы хамсаныыларыгар Америка, Венгрия, Турция, Болгария, Монголия бөҕөстөрө сабырыйтарбыттара. Японистыын киирсэр бүтэһик хапсыһыыларын судьуйалар сэрэтии биэрэн устунан салгыы тустар бырааптарын быһаллар. Дьоппуон Акира Куда өскөтүн Болгарин Хасан Исаевы кыайар түгэнигэр Олимпиада кыһыл көмүс мэтээлин Роман Дмитриев иккиһин түөһүгэр кэтиэхтээҕэ. Ол эрэн судьуйалар көбүөр таһынааҕы кирдээх оонньуулара биир да киирсиини хотторботох саха бөҕөһүн дьылҕатын атыннык быһаараллар. Көмүс мэтээл сиэптэн хостоммут кыһыылаах, абалаах историята сити курдук этэ. Монреаль көбүөрэ хайдах этэй? Кыра омуктан тахсыбыт үс хоһуун Олимп суолун хайдах тэлбитэй? Саха тустуутун үйэлээх историятын 47 сыл буолан баран аныгы технологиялары туһанан улахан экраҥҥа таһаарыахтара. Бу кинэбитигэр анаан специально Москваттан спортивнай киинэҕэ устарга аналлаах камера арендалаан аҕалбыт. Специальный кинообъективтар. Бу камера буллаана бытаардыллан устар технологияны били качественно так үчүгүйдүк тиэгудук по мировому стандарту эппиэттиир гына устар камера. Улуу тренер Дмитрий Коркин оскуолатын ааһан хабыра харса суох бөҕөстөрбүт Монреаль түһүлгэтиттэн сахаларга үс бүк өрөгөй кыайын аҕалбыттара. Олимпиада пьедесталын үрдүк үктэлигэр биир кыра омук бэрэстэбиитэллэрэ тахсыбыттара да ахсааннаах буолуохтаах. Сценарий суруллуутугар Дмитрий Коркин кэргэнэ Александра Семеновна киэн туттар олимпиецтарбыт Павел Пинигин, Александр Иванов быһаччы кыттыыны ыллылар. Биллэн турар биһиги көмөлөһүөхтээхпит эбээһинэспит. Оннуттан сценарийа үрдээх үчүгэйдик табыллан барда. Оннуттан биһиги бигэргэппиппит. Хастааны сценарийга кыттыспычаннар бары кэлэммит. Артыыстар үксүлэрэ бигэргэннилэр. Дмитрий Петровиһы үтүөлээх артыыс Иннокентий Луковцев, Павел Пинигин, Гаврил Менкяров, Роман Дмитриевы, Семен Лукин, Александр Иванову, Дьулусхан Андросов оонньуохтара. Артыыстар икки ый устата күүстээх дьарыкка сырыттылар. Ону таһынан актерскай мастерствоҕа да үөрэнэр этибит. Аспытын, диетабытын, туох баар күннээҕибитин барытын олох график курдук ылынаннар, режим курдук оҥороннор таһаарбыттара. Онуттан бу турабын. 10 кило барахтым уже. Көрүөхпүт это результат хайдах буоларын. Пожалуйста, тишина, мотор идет. Саха киинэтин историятыгар аан маҥнайгынан уобараһы итэҕэтиилээхтик көрдөрөр гына пластическай гириими туһаныахтара, ону сэргэ VFX технологияны туһанан компьютернай графика көмөтүнэн оччотооҕу кэми экраҥҥа хайдах баарынан тилиннэриэхтэрэ. Спортивнай драма бу күһүн Дмитрий Коркин төрөөбүтэ 95 сылын көрсө киэҥ дьүүлгэ тахсыаҕа. Юлиана Егорова, Лена Андреева, Иван Сорокумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ону күндү көрөөччүлэрбит үтүө киинэ буоллун диэххэ, туруоруммут сыал-сорук барытын күн-дьыл туран биэрэн киинэни биһиги аны күһүн кэлэр күүтүөххэ кэтэһиэххэ. Миэхэ ороттон эти аныгы кэмҥэ эппиэттиир технологиялары туһанан биллэн турар бастыҥ киинэ буолуо диэҥҥэ биһиги саарбахтаабаппыт. Тоҕо диэтэр саха киинэтэ кэлиҥҥи таһымҥа үрдүктэн үрдүк таһымҥа турар. Но биһиги буквары сөбүлэһэр буолуохтаахпыт. Билигин биһиги оттон күөххэ үктэннибит. Маны тэҥ оттон сайынын дьон сэргэ таһырдьа дьаарбайар, ким сатыы, ким сүүрэр, маны тэҥ оттон велосипед, велосипед бу эмиэ сезона кэмэ саҕаланар. Маныаха оттон бу велосипедтэр бит араастаахтар. Онно оттон сөпкө таларга эмиэ билиэххэ көрүөххэ наада. Ону тэҥ оттон велосипед туһата диэн доруобуйаҕа үгүс буолар, үгүс бу экспертэр сүүрэн саҕалыах иннигэр велосипедтэн саҕалааҥ диэн эмиэ бэлэтэллэр. Тоҕо диэтэр быччаҥа үөрэтэн, киһи тыынарын үөрэтэн, онон билигин биһиги салгыы бу велосипед хайдах талабытый, уонна туох туһалааҕый, ону Дьулус Иванов кэпсиир. Үтүө сырынан күнү көрөөччүлэр, бүгүн биһи эһиэхэ хайдах билэһипиэти сөпкө талар туһунан тэттик сүбэлэри этиэхпит. Миэхэ көмөлөһүөҕэ Алексей Ким. Алексей, үтүө сырынан. Үтүө сырынан. Билэһипиэт албырдыгар туохха ордук болҕомто ууруохтаахпытый? Бастын туран Рос. Рос кини туохха хэпкэ биэлигэ размерга удобнайдык тэбэргэ наада. Ол ата бу рамабыт биһиэнэ хаста тугунан арахсар дии 16, 15, 16, 25 дии Аха. 14-тен хагалан хүббе бирге бар. Оннан же алюминиевый рамалах, онна остальной рама барар. Ол та биле маны коракы ең көрөгөн же баран иһэн биле улахан баай дьоннор кыраки хоз биле бирге хатыр ол сыһа раманы талбыттар дии. Сыһа. Оннук оннук сыһа талахпа хайдах болар? Оттон бабасын турага теберге ырахан болар, то есть наклонун Ася плюс плюс токар атаккар атаккар ахара токур ахара тагын токурьер боллаганан кини тох суста тох сүйөхтергер хайын соғын хеп ахара кыңы боллаганан эми тохтаргар уже бучыныңа полуизгиби болуқта. Ол ата таларбытынан киһи уһунтан көрөн талыктаах буоллаҕына. Оннуттан хаамай үчүгэй Алексей ханаа ханнык билэһипиэтилэр ордугуй билигин? Билигин хаам үчүгэй велосипед алюминиевый рамалах. Также оннук же размер раматын размерин көрөханада. Он бастан туран тебен көрөханада. Биһи мана жоңго атылыр гудер бастан көдөрөбүт, сүбелән булан беребит, онтан биһи кини мана залга хатаалатнарабыт. Онно кини удобство булукта. Бу, например, переключатель басын туран, оннук же тоғын торма. Маннык талдыбыт, онны билэһипиэппит холура бу көстөрүнэн эрэ маннык атылар. Ди манна мин эби бэм киттен хактан растыр крыло лыхпын сөп ди тың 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 сигналка ди курдук ол барты бил туспа. Аха, ата биһиэхэ тохпут крыло биһиэхэ подарок барар. Так как кине биһиэ комплекте келбеттер, олин биһигиннери подарок беребит. Сөп, онтон буланы бу утары биһиэхэ оҕолоргон ыллаах билэһипиэтер туралар балаахта. Аха, бу сүүсүрбэ ростон үһэ бу маннык велосипедтери хайыбыт, сүбэлиибит дьоҥҥо. Кыска, уолга, дьүһүнүнэн, раматына размерынан эмиэ. Ти тоҕо наһаа улахан көлөһүлээхтэр ити тохтары? Бу велосипедтер биһиэлэри фитбайк диэбит. Фитбайк кинерге проходимаха будан элбэх болар. Ыйааһынан ыарахан аха, но кини проходимаха, например, типа внедорожник курдук болар. По песку, там, айылға тақарға. Өсө плюс кинеха пневмоамортизатор диэн олорор. То есть иннигер онно раматын ортотор амортизатордаах болар. То есть будан комфортный болар айындырга. Сөп. Чоҕуна буллаан Алексей чөкөрөшөбө сибитин оҕолукка биһиги саамай сүрүнэ киһи уһунуттан талыктаахпыт, билэһэбиппитин рама төһөптүбээр буолуктаах ди. Ото консультаннарга тиидэхтинэ сүбэлиир. Бартын сүбэлээн беребит олох. Үһээттен алларадыр дол сүбэлээн беребит. Дьэ үчүгэй. Уонна ортотунан бэһэбиппит сана хүрбэтэн сиден буллайым. Аха, ортотун хената. Аха, билген оттон киин куораппытыгар билэһэппит тебер анал дорожкалар элбииллер, эйин ол үөрдер болуктаах. Ол ол сүөрдер. Үөрдер, онтон этергеле хатаһылырга сибэһи сылга механа бар олус үчүгэй. Доҕоттор кытта онтон манна бу маҕаһыҥҥа арааһыс барыта бар ди. Ханнык бағар эн дьиэ кэргэниҥэр киһи били сөптөөҕү булан ылар маҕаһын эбит. Били улахан дьоҥҥар булбатах, кырар оҕолорго булбатах диэбит курдук ди киһи хараах халтырар. Биһи басын туран гарантиябыт рамаға 1 сыл болар, комплектующийбит 14 күн болар. То есть бу комплектующийге керер бу кини переключательлere, тормозтара, сып керер, тух пара барты керер хап, раматтан ураты. Оннук же эти 14 күн берилер онна. Оннук же бесплатное обслуживание лақпыт бор басқа, он тойбут стога бессрочный тойбут. Олта обслуживание ден биле тура хадырманы үрдәләре генә хакырды үрдәләре тура тан бит келен италлар буллар дип. Да, бу этемин, например, бу туктара ажыныга батты бия кабатта. 14 күн хигер эти комплектующий тугай ажындагана 14 күн хигер бияга келелер, бияны бартын баска ордон беребит. Вот эти посещения эти 14 күн астагынан киндер запчасть битет лахалар бияны баска турорун беребит. Оннук же бияны ремонтный зона лахпыт. Это зона ремонтный отдел отдел лахпыт. Дьэ үчүгэй. Онтон механа бар көрөчүлөр бит онон тухамы булуктаахтар. Мактал Алексей бу жесер кепсәбиккер. Онтон көрөчүлөргө биһиги багарабыт стихилээх күнүм. Ити аспыт устуттан күндү көрөшле бит өтө бәгатигар тометет нибик оңосту көп болу, инник велосипед алара биппинден, онон оттон бу курдук сүбеле хамалак биһиги беребитин салгы сәргән көрүң ыңарабыт. WhatsApp коттон биһиги суруктар келеллер, эжейбитин балтыбытын орто халамалыктогун Евловская саргыны, төрөбү күңүнүн агардылыбит жоллоох дурбой бол, ток бар үчүгэй керени бағарабыт тенетеллер. Бихайма қабастығы сен кыз булан үйір Ольга Николаевна Лонгинованы үйір ыччат политикатын тойгунун бүлөйдақ сааскан толбуккунун ағардалейбит. Бу сайыңылы кәрә сарсырды курук олығын чалыққа үйрілек сана қоту болдun ден. Әйе чугаш доның ардыларыны таллар. Білген тоқты барабыт, ол кеттерге лекпет, бирге олыққай. Үтө сарсырдынан сақа сирен информационный берини көрөгөт. Доробиятынан ахағырар оғолоқ төрөппүттер балағын ыйын маңнайы күнүттен әби өрөбүл күнү ылыктырын сөп. Доробиятынан қачақтақ оғо бір төрөппүтэ бетер сокуунунан бәрестебителе оғотун көрөрүгер ыйга түйөт күн өрөбүлү ылын сөп. Өскөтүн бир да күнү тухаммакка сыл устата мустаққа хүрбе түйөт күн өрүкка сөп. Манықа төрөппүт үле берәчиге сайыбылынятын суруян қалларықтақ. Быйыл Қаңалас Улуғугар Умнас Республикатағы суол 12 километр усталақ участагын өрмөннөктірі. Ол егер бұлгүнняқтақтан улахана дери, онна жернехлегер бар суолу саңардықтырам. Үләні куттала суоқ оны качестволақ суол ден национальный проект итінен ытықтырам. Маны сәрге титәбә ой үйәһә бәстәқ сәленелерге әме суолу оңыруқтырам. Билигин бәдірәттір тәрілтәні кытта сөбілән түһәрсәлләрі қалла. Боюгон холлор улусалар бутаттыр Школьная, Жданова, переулок Орто Сайлык, Никифоровой переулок, Бехес улусы улица Коп, Вовсай оллағын 2 километр 345 метр болу. Көрілігі қачыты була 5 миллион 305 тыгынчы болар. Россельхознадзор инспектордары қағайстыватыгар анаммыт сир от төһө көжүстәқтік туханалларын кетен көрөллөр. Қодуханы бағынаны бас биләтчілер оны түүләһер жон төһө қағайны сыһын нахалларын быһараллар. Сир кодексатын түрден иккisi статыятыгар олоғуран участакка сытар махы талағы хомуян отун оқсон кебихиллиэхтээх. Эбетер қаспағын аппатын у тоғы сүрбүтүн көмөн төһө кылларынан сирин тәннениллиэхтээх. Ол гынан баран үгіз жон ирдебили ааньяқ тыбакка сир сетиэнэхтэнэр лаңқа от саба үйнер. Онтон сылтан ойурга уот барын сөп. Бу быйыл отуччака биребек оңордубут. Ол тыгынча 700 гага гектарга. Ол онтукатыттан 498 гектарга нарушениялаах, атта ол билбили туох ситиэнэхтээх, уонна тугунан талаҕынан үүммүт. Ону дьаһамматахтар. Ато биһи ол түмүгүнэн предостережение диэн хэрэтии тугун ыытабыт, маннык хокуоннары кэһэн эрэҕит диэн. Ону ол дьоннор бээлэр ону хайааннар ол хокуону кэһи кэспэттэрин туһугар үлэлиибит. Киин куорат уулуссаларын көҕөрдүү салҕанар, билигин Ленин проспегар күөх чээлэй олордууга ылыстылар. Специалистэр тыйыс тымныылаах сиргэ тулуһар үүнээйилэри, ол иһигэр хатыҥы, яблоняны, сирени, черемуханы уонна да атын мастары сириэдитиэхтэрэ. Быйыл 5-6 тыһыынча кэриҥэ үүнээйини сириэдитиэхтэрэ. Күөх үүнээйини икки түһүмэххэ арааран олордуохтара. Бастакы ыам ыйын 19 күнүттэн бэс ыйын 15-игэр диэри, иккис атырдьах ыйыттан балаҕан ыйын 15-игэр диэри буолуоҕа. Көҕөрдүү үлэтигэр куорат уонна республика бүддьүөтүттэн 15 миллион солкуобай көрүллүбүтэ. Дойду үрдүнэн сылын ахсын библиотека күнүн ыам ыйын сүрбэ сэттэ күнүгэр бэлиэтииллэр. Ити күн чэрчитинэн быйыл Дьокуускайга Бары ааҕабыт диэн бэстибээли тэрийэн ыытыахтара. Онно түөрт библиотека кыттыһан уопсайа 17 араас тэрээһини сүрүннүөхтэрэ. Ол иһигэр Библия ночь, кинигэ күүһэ диэн дьон-сэргэ биһириир тэрээһинин ыытыахтара. Маны сэргэ библиотека дьыалатыгар бастыҥнары бэлиэтиэхтэрэ. Ыам ыйын өрбө биэс күнүгэр манна биһиэхэ Саха Республикатын национальнай библиотекатыгар олус элбэх араас ааҕааччыны хабар тэрээһиннэр буолуохтара. Манна ким баҕалаах кэлэн кыттыан сөп. Ол курдук худуоһунньуктары кытта көрсүһүү, тыыннаах музыка кэнсиэрэ, онтон ыам ыйын хүрбэ алтыс күнүгэр Библионочь тэрээһиммит ыытыллыаҕа. Үүммүт күн ситиһинэ аҕаллыҥ көрсүөххэ диэри. Эпирбитин салгыытабыт күнү көрөөччүлэрбит сэргээн көрүҥ. Саха сиригэр Сардана фабриканы билбэт киһи суоҕа буолуо. Бу тэрилтэ кыһыҥҥы, сайыҥҥы атах таҥаһын, сахалыы таҥаһы буоллун кинилэр бэлэмнээн, кэрэ көстүүлээх, дьон-сэргэ биһирэбин ылбыт, удамыр сыаналаах, үрдүк хаачыстыбалаах табаардары оҥорон таһаараллар. Ыһыаҕы көрсө табаар бары көрүҥэ чэпчэтии буола турар. Адрестара Полина Сипенко аҕыс дробь биир нүмердээх дьиэтэ. Түлүпүөннэри кыраҥҥа көстөр аҕыс тоҕус алта уон икки сэттэ үс отут үс сэттэ уон сэттэ оҕуһун аҕыс Киров уулуссатын сэттэтигэр аҕыс тоҕус отут икки үс сүүс уон аҕыс алта уон аҕыс алта уон икки диэн нүмергэ билсиэххэ сөп. Сардана фабрика кыһыҥҥы сайыҥҥы атаҕын таҥаһа, сахалыы таҥастара дьон-сэргэ биһирэбин ылыан ылаллар. Үрдүк хаачыстыба, үрдүк үрдүк көрдөрүү, ону тэҥэ кэрэ көстүү, удамыр сыана бу барыта Сардана фабрикаҕа баар. Онон күндү көрөөччүлэрбит тоскотугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт ыһыахха эрдэтинэ бэлэмнэнэн бу күннэргэ саҕалааҥ. Анал байына дьиэгэ кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар биллэн турар биһиги күүс-көмө булуохтаахпыт. Маныаха биирдиилээн дьон, ону тэҥэ Бу бырыылыстыба итиэннэ тэрилтэлэр эмиэ манна бу үтүө акция кыттыһан бэйэлэрин тустаах кылааттарын киллэрэллэр, салгыы кэлэр материалга. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттарга Саха сирин олохтоохторо, тэрилтэлэр ким даҕаны туора турбакка, бары күүс-көмө, өйөбүл буолаллара ордук үөрдэр. Ол үтүө холобурунан нолуок сулууспатын эдэр үлэһиттэрин түмсүүтэ Санкт-Петербург госпиталыгар сытар бааһырбыт байыастарга анаан таҥас-сап, мал хомуйан ыыттылар. Бу аахсыйаҕа хас биирдии үлэһит бары биир сомоҕо буолан кыахтарын ууран ыйы кыайбат кэриҥэ олус кылгас болдьох иһигэр уопсайа 205 килэлээх таһаҕа хомуйдулар. Управление бары отделын сотрудниктара кыттыһаннар, бары биир түмсүү буоланнар чубаты бары кытыннылар. Элбэх мал хомулунна диэххэ сөп. Кэтэр таҥас, атах таҥаһа тоҕуннадаатын маллар. Маннык хабааннаах аахсыйалар ыытыллыбыттара сылтан орто. Онуоха ким тугу сатыырынан, бар кыаҕын мунньан, кыһамньытын, болҕомтотун ууран көмөлөһөр. Сахабыт сирин олохтоохторо хомуйбут таһаҕастара, астара-үөллэрэ, маллара-саллара аадырыһыгар чуо тиийэригэр сүрүн күүс Якутия авиахампаанньа буоларын буойуттар төрөппүттэрэ, чугас дьоно бэлиэтээн этэллэр. Анал байыаннай операция кыттыылаахтара биһи авиакомпания туора турбаха бары өттүнэн күүс-көмө өйөбүл буолар. Саллааттар, раненайдар, дьиэ кэргэттэрэ. Ону таһынан араас таһаҕас биһи авиакомпаниябыт нөҥүө ааһар. Компания үлэһиттэрэ бары күүспүтүн түмэн кыһамньыбытын уурабыт. Хас биирдиибит барыта этэҥҥэ буоларгар баҕарабыт. Анал дьайыыга сылдьар буойуттар төрөөбүт дойдуларыттан, Өрүү өйөбүл буолар биир дойдулаахтартан туппут астара-үөллэрэ, таҥастара-саптара күүс-көмө буолан эрэли биэрэр диэн байыастар, саллааттар төрөппүттэрэ, чугас дьоно истиҥник саныылларын биллэрэллэр. Налоговай сулууспа үлэһиттэрэ бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн бу эдэр ыччаттар сабыс-саҥа этикеткалаах таҥастары хомуйан бу бүгүн көтөн эрэллэр. Бу махтаныахпын баҕарабын хэп Санкт-Петербург волонтердарыгар хэп госпитальга баар баар байыастарбытыгар көмөлөһөллөр, аһынан, таҥаһынан көмөлөһөллөр хэп ки олохун хайыр эбит күүс ылар эбит хэп ки хайыр дуһуйар ханньанар диэбит кылы Онно түргэнник эмтэниэ барар хэп онно ити улаханнык махтаныах баҕарабын. Онон өйдүөх тустаахпыт биһиги уолаттарбытыгар бу маннык түгэҥҥэ түбэспиттэригэр хайаан даҕаны күүс-көмө буолуохпутун наада диэн. Түгэнинэн туһанан күндү көрөөччүлэри, Саха сирин олохтоохторун өйөбүл буоларгытыгар ыҥырабын. Бары кинилэри өйүөҕүҥ, ханааларын бөҕөргөтүөҕүҥ, кыра да буоллар чэпчэтиэҕин диэн этэбин. Өскөтүн эһиги бэйэҕит дойдугутугар тугу эмэ хомуйдаххытына, эбэтэр саллааттарга тугу эрэ ыытаары гынар буоллаххытына, биһиэхэ эрийэн кэлэн билсиһиэххитин сөп. Саллаат дойдутун ахтара баар суол. Ону биһиги кыратык кини санаатын чэпчэтиэҕин. Бу түөт истиэнэҕэ, маҥан истиэнэҕэ эмтэнэ сытар буойуттарбытыгар күүс-көмө буолуоҕун. Уонуттан биир саамай махталым диэн соҕуруу куораттарга олорор биир дойдулаахтарбытыгар, волонтердарбытыгар, биһиги уолаттарбытын бэйэлэрин оҕолорун курдук көрөллөрүгэр, истэллэригэр, болҕомтолорун аныылларыгар. Маннык аахсыйалар анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттарга күүстэригэр күүс, сэниэлэригэр сэниэ эбэн, өйөбүл буолара саарбахтаммат. Нолуок сулууспатын эдэр үлэһиттэрин түмсүүтэ санааларын түмэн биир сомоҕо буолан маннык хамсааһыны тэрийбиттэрэ үтүө холобур буолар. Сардана Худагизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Билигин буолар эһиэхэ биһиги үпкэ-харчыга бу сыһыаннаан кэпсэтиини ыытаары олоробут. Ордук чуулаантан бу хайдах киһи харчыны мунньан саҕалыырый, онон биллэн турар харчыны мунньарга туох эмитэ төрүөт наада, тугурастыал сурук наада. Ол онно биһиги хайдах саҕалыыбытый? Туох албастар бааллар? Ол туһунан бу бу манна анал эксперт тэрилтэни салайар бүгүн биһиги ыалдьыппыт баар. Көрсүөххэйиҥ ол курдук Аргыс кредит барылыниятын председателэ Ольга Прокопьева. Ольга, дорообо. Үтүө сырдыннан. Бөлдьөттөн биһиги биэриибитигэр кэлэҥҥин бу үп тиэмэтигэр сүбэлэрэ малары биэрэҕин. Бүгүн оттон биһиги ити эппитин курдук харчыны мунньааһыҥҥа тиэмэнэн хомуллабыт диэн. Хайдах хомуллабыт? Дьэ, ити хайдах хомулларга хас биирдии киһи бэйэтэ албастаах буолар, оттон ону кини кимиэхэ эрэ аһаҕастык кэпсиир, кимиэхэ эрэ кэпсээбэт, ол гынан баран син биир оннук албастар бааллар. Ол курдук бастатан туран биһиги дохуоппутун, ороскуоппутун хайаан даҕаны ааҕыныахтаахпыт. Ээ? Тоойоххона биһиги харчыны мунньарбытыгар биһиги бу хас харчыны хатаан уурунуохпутун сөбүй диэни быһаарыахтаахпыт. Уонна хаамай главное албаһа мин бу харчыны уурунар кэммэр мин бу уурунар суммабын расход курдук көрүөхтээхпин. Эп биһи холобура ыйдааҥҥы төлөбүрдээхпит. Зарплатаҕа төлүүбүт, аспытын, аһылыкпытын, ипотекабытын төлүүбүт дии. Ол курдук мунньар харчыбыт биһиэхэ расход курдук аан бастакы уочарат хамнас кэлэн түстэ даҕаны баран иһиэхтээх. Оччотугар эрэ кини хатаан мунньулар кыахтанар. Ону бу дьоннор тоҕо расход тоҕо расход тиигини диэн арыйталлар. Ону маннык диэн отума хаччым оттоҕуну ууруом буоллаҕа дии дииллэр. Оннук буоллаҕына киһи хатаан оннук уурунар кыаҕа хомойуох иһин. Тойохана кини бу мен хаччылаах өппүн диэн атыҥҥа сыр-мыр ыытан кэбиһэн очону кини ыалыгар хитиэригэр хаччы тоһуох буолан хаалар. Аа, очотугар Аан бастакы уочарат расход курдук көрөммүн ыытан иһиэхтээхпин. Оттон бастаан Онон диэн ипотекалаах айпин диэммин. Ипотека курдук ипотека курдук бэйэбэр анааммын уурунан иһэбин. Бу бу мантыкайым оччоҕуна холобура сыалым хоругум алта ыйдаах эбитэ биир сыллаах буоллаҕына бу наадыйар суммам оччотугар тиийэн кэлэр. Бу маны ый аайы ууран иһиэхтээхпин. Хаһан хаччым оттоҕуна буолбатах. Аны тул уурунан бистахпына туппун баатыытан биһиэм. Ыллахпына кимди. Ол иһин көстүбэт сиргэ ууруохха наада. Бээҕиттэн көстүбэт сиргэ дьиэҕэ, ото биллэн турар дьиэҕэ эмиэ мунньуохха сөп, атын сиргэ эмиэ мунньуохха сөп, ону киһи бэйэтэ быһаарынар. Онно булаана бу маны билигин хотон көрөхпүт. Дьэрэ, баһарыхар баар хуруйан көрдөхпүтүн биһиэ дии. Аха, холобура, отпускаҕа анаан мунньабыт. Хэп. Хайын буолла, хайаан даҕаны бу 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 билиҥҥи хайыҥҥа буолбатах, эһиил хайыҥааҥҥа диэри уоппускаҕа анаан мунньабыт. Ол аата биһиэхэ быһа холоон 12 ый баар. Хэп. Бу 12 ый иһигэр биһиги хас сумманы мунньан таһаарыахтаахпытын билиэхтээхпит. Ото быһа холоон 2 Үс үс киһи дьиэ кэргэн биир оҕолоох дьиэ кэргэн ханньына барар буоллаҕына тикиниэхэ быһа холоон 300 тыһыынча наада буолар. Табаһы холоон. Бу манна билеттэрбит иин кирбэттэр, бу били идже барар хаччыбыт. Билеттэрэ баҕар үлэбит төлүөҕэ дии. Аха, бу 300 тыһыынчаны биһи 12 түҥэттахпитинэ хас буоларый диэн. Аха, очо ой, хотуохха наада. Простите, хас 300 тыһыынчаны 12 түҥэттахпына туманна ыйдааҥы сумам таххан кэлэр. Хэп, оччотугар бу суммабы мин ыйаайы уран иһэх. 10 ыйга хотуохха, чэпчэки. 10 ыйга хотуох. 10 ыйга хоттаатахпына очо 30 тыһыынча буолла дии. Бу 30 тыһыынчаны дьэ хайдах алабын диэн токуйдуохтаахпын. Бу ута хамнас курдук дии. Элбэх оҕус оккой, элбэх оҕус хаччы, ол иһин булаана бу маны эр ойох иккиэн кыттыһаннар 15 тыһыынчаны ууран иһиэхтээх. Ынньалаҥҥа диэн. Ыйаайы. Ыйаайы. Бу курдук арааһынай холобура оҕобут оскуоланы бүтэрээр сылдьар буоллаҕына, оҕо оскуоланы бүтэрэрэ тохсус классын хаалаан мунньан саҕалык хойоп. Оҕо оскуоланы бүтэрэн баран үөрэнэ барарыгар оччоҕуна эмиэ хаччыта. Били төһөнөн уһунун уһун болдьохтоохпут оччотугар ыйдааҥы суммабыт былааны биһини тохтоон таххар. Били кыччаан биэрэр. Ол иһин баҕана киһи хас биирдии киһи бэйэтин кыаҕын көрүнүөхтээх уонна били ыксыы-ыксыы буолбакка эрээри бэйэбэр оҕустарыыта суох буолуохтаах мунньар бар. Оттон харчыны киһи кумаахынан мунньар ордук тэбитэр шокка ордук. Биллэн турар киһи тута хаджара ордук. Да. Тута хаджаран ордук. Тоя ханайын бу электронный көрөбүн, а бу бачча баар эбит, туппап буллаан дии. Аха, ол иһин бааны бу маны мин, а бу баччакай баар эбит, ол аата мин маны манык маннык маннык гынар эбит. Ыксал буллаханнар итем өйбөр суттаан кэбиһэбин. Ол аата өйбөр суттаадах мен бу хаччым баттан бараан кэбистим. Онтон бу курдук илиибинэн туттахпына, мен бу хаччыбын бу бу манна наамын урдум, манна наамын урдум, манна наамын урдум билэбин уже. Ол иһин били физически тутуохха наада. Оччоҕуна били этэргэ диэри төбөбүтүн төбөбүтүн уна илиибит уна төбөбүт үлэлээтэҕин нейроннай сибээс үөскээтэҕинэ биһиэхэ төбөбүтэр хаалар мен бу кычыкты бу хаччыны манна ыытабын диэн. Аҕа бастата киһи холобура хайыан хөп эбите булду. Бэрибиэркэлээн бэйэни холобура мунньар хатаан мунньар эппин дуо бүтүтэнчэн аха 300 тыһыынчаны буолбакка Кыракый хуманы мунньан хөпкө. 15 тыһыынчалан сыал сурук туруоран баран ый аайы мунньан көрөс. Тыһыынчалыыны биэстеме октаҕына. 15 тахын келлаҕына 15 мунньар буллахпына 105 да мунньуом диэн киһи үрдээн иһэн. Оннук гынан хөп наажу диретте. Аны били били нуччалыы тох өс хоһооно баар ди копейка рубль бир өжөттин ол курдук киһи кара каралаан мунньа саҕалан хөп. Бу барыта киһиттэ бэйэтэ тутулуктаах. Кини туохха кини туохха дьаныһарый, кини тугу баҕарарый, онтуката барыта иһин бир хаччылаах. Ол иһин бу хаччын өҥү киһи иһин бир тугу барыта ситиһин сөп. Бу неделяга Россия урбайытыр күннэр билетинер. Эҕэрдэлиибит. Онуттан эһиги тэрилтэҕитигэр дьон эргэ кэлэн бу аҥардас хаччы ылыы уурунуу эрэ буолбакка бу курдук сүбэлэр амалары ыла кэлэллэр. Аны таһынан араана тэрээһиннэргэ эмиэ кэлэллэр. Эти үөрэтии чааһыгар эмиэ семинарда. Бүгүн киэһэ алтаҥар чааска Юнского офиспытыгар биһиги Сахабыт сиригэр биһи Сахабыт сирин олохтооҕо кини билин Санкт-Петербург куоракка олорор. Кини булаана дьону тэрилтэ иһигэр дьону кытары үлэлииргэ хайдах кинилэри кытары хадааччы сыл сурук турарын турарын үлэлииргэ ол туһунан кэпсиэхтээхпит. Бүгүн алтаҥар чааска туһунан онлайн форматка буолар. Кини вебинар ыытыахтаах. Онотон ыһыахпыт чугаһата? Чугаһата. Ыһыахха эмиэ били сыллатыы тыллар үтүө. Үгэспит билигин розыгрышпыт бара турар. Бу розыгрышпытыгар анааннар хас биирдии киһи 30 тыһыынчаны уурдаҕына, бу нэдиэлэҕэ эрэ иккили купон алар. Биир купон буолбакка эрэ. Сөбөт, олус үчүгэй. Ольга махтанабыт. Бэлдьэ курдук кэлэн быыс билэ буолан сүбэлэргэ малыргар ситиһилээх буоллун эн саҥа күнүн. Хэп махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы биһиги Майа, Мэйэ Хаҥалас Майа Хеленитигэр тиийиэхпит. Маныаха Майа лицейин оҕолоро IT эйгини баһылаан бастакы ситиһилэннилэр. Ол курдук биһиги кинилэр саҥа сайт оҥорон таһаарбыттарын кэлэр материалга билсиэххэй. Туох сайтай, туох туһунан кэпсиири ону көрөбүт. Аныгы кэмҥэ цифровизация уонна IT эйгэлэрэ балысханнык сайда турар кэмнэригэр Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан Майа лицейэ бу хайысхаҕа күүстээх үлэни ыытар. Оҕолор сайдыылаах олох дохсун сүүрүгүн эрэллээхтик эрдэллэрин туһугар учууталлар бары сыраларын уураллар. Ол курдук бастаан 2016 сыллаахха международный интеллектуальный оонньууларга кыттаммыт бу маннык IT формат IT хакатон диэн формат баарын билэммит бу маннык күрэхтэһиини оҕолорго ыытыахха диэн Моя профессия IT дирекция генеральный директорын кытта Стручков Мичил Викторовичтыын билсэммит пилотный программа оҥорон саҕалаабыппыт. 2019 сыллаахха Аллараа Бэстээххэ улууска аан бастакытын Майа профессия IT күрэс ыытыллар. Онно түөрт оскуолаттан сэттэ хамаанда кыттар. Быйылгы күрэскэ уонтан тахса оскуолаттан сыалай 18 хамаанда күөн көрсүбүт. Күүстээх күрэс түмүгүнэн бастакы миэстэни Майа лицейин Ретро Бум хамаандата ылбыт уонна муус устар ыччат бэстибээлин иһинэн буолбут өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэххэ 10 бастыҥ хамаанда иһигэр киирбит. Чорботун эттэххэ, ол 10 хамаандаттан Ретро Бум эрэ улуус чиэһин көмүскээбит. Уоннааҕылар Дьокуускай уонна да атын куораттар ааттарыттан киирбиттэр. Бу быйыл очный форматка хаҥа тиийдибит. Онон кыратык долгутуулаах этэ, ыарахаттары, конечно, көрүстүбүт. Но оттон барыта үчүгэй. Лицей үөрэнээччилэрэ IT эйгэни оҕо эрдэхтэриттэн сэргииллэр эбит. Биир санаанан чаҕылхай үлэни көрдөрөргө хамаанда оруола улахан диэн бэлиэтииллэр. Ыарахан баай буолааччы, сыыһа дьоннору кытта түбэстэххинэ, но бэҕэтин билэр буолаххытына хатан коммуникациялар туох эрэ химия иин бар буолаҕа типа связь буолар, онно сөбүлэһэҕит, онно хайдах хайысхаҕа хаамыргытын бэҕит уже билэҕит. Бэйэ-бэйэни өйдөһөн-өйөнсөн ретро-бумнар иллээх хамаанда буолбуттар. Цифровизация үйэтигэр тоҕо бэйэбит саҥа бородуукта оҥорон таһаарбаппытый диэн толкуйга түспүттэр. Онуоха учууталлара ыйан-кэрдэн биэрэн, оҕолор бэйэлэрэ харахтара уоттанан, күүстээх үлэ түмүгэр дьоҥҥо туһалаах буоллун диэн сайт оҥорон таһаардылар. Мои возможности диэн сайт оҥордубут биһи үһүн. Онно онно люди с ограниченными возможностями суол бэйэлэригэр ыйыахтарын сөптөр, более безопасный, түргэн. Онно ол суолунан баран истэхтэринэ, ханна эмэтэ мэһэйдэһиим бар булаана, например, тротуар адьаммыт иин буоллаҕына, отзыв суруйуохтарын сөптөр. Кытарбытыгар заказчик барды, ону бэйэтэ баҕалаах этэ, онно биһиэхэ задача туруорбута. Маны хайдах хатыгыттан уонна биһи баҕарбытынан холбоон оҥорон диэбитэ. Майа лицейин бүтэрэн, үрдүк үөрэх кыһаларыгар устудьуон буола сылдьар выпускниктар ситимнэрин быспаттар, саҥа көлүөнэ үүнэн тахсарыгар күүс-көмө, өйөбүл буолаллар. Выпускниктар биһиэхэ спонсор, партнер, оны судьуйа курдук кыттыһар буоллахтарына, бу уже бу системанан иитиллэн, такайыллан таххыбыт биһи оҕолорбут сүрбэ 2, сүрбэ 3 сылтан эксперт, оны трекер быһыытынан биһиэхэ кэлэннэр күрэхпитин ыытыһаллар, оҕолорбутугар сүрдээх улахан махталбытын тиэрдэбит. Ыччаттарбыт аныгы кэм сиэрин тутуһан IT киэҥ эйгэтигэр кимэн киирэллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Туох барыта кыраттан саҕаланар. Бу оҕолор сотору кэминэн улаатан, төрөөбүт дойдуларын ааттатар дьон буолалларыгар Майа лицейэ кэскиллээх үлэни оҥорор. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн Мэҥэ Хаҥалас. Күнү көрөөччүлэрбит ыам ыйын сүрбэ алтыс күнүгэр бу нэдиэлэ бээтинсэтигэр Арассыыйаҕа урбаанньыт күнэ бэлиэтэниэҕэ. Сыллата бу күҥҥэ анаан дойду үрдүнэн араас кэккэ тэрээһиннэр буолаллар, Саха сиригэр эмиэ үгүстэр. Олортон биирдэстэрин бүгүн эһиэхэ кэпсээри, сырдатаары тиэмэлэммит кэпсэтии ыытан эрэбит. Биһиэхэ Нам улууһуттар ыалдьыттар бааллар. Ол курдук бу күҥҥэ анаан Нам улууһугар киин улуустар урбаанньыттарын пуорума ыытыллаары турар. Пуорум сыала-соругун туһунан билсээри бүгүн биһиэхэ Нам улууһун баһылыгын солбуйааччыта Филипп Николаев, Нам улууһугар мин бизнеһим ким салаатын салайааччыта Марфа Тарабу күн ыалдьыттыыллар. Үтүө болду. Үтүө сырда. Кэлин урбаанньыттар күннэринэн анаан буоттон Нам улууһугар Эҥсиэли хочотугар киин улуустар пуорумнара диэн этеттим. Тинтер хаҕылык. Үтүө күннэн убастыллаах Хаҕабыт сирин олохтоохторо, оннуттан барыгытын бастатан туран айын кэлбитинэн аҕан дэниибин. Буолуттан биһиэхэ бу эппикки курдук 26 чыһылаҕа киин улуустар урбаанньыттарын пуорума буолуохтаах. Буолуттан бу хассыҥҥы күнтэн ыла биһи ыалдьыттарбытын уже күүтэбит. Туох бастыы кэлбит күннэриттэн турбазаларынан түһэрэммит иккис күнүгэр үлэни ыытыахтаахпыт. Вот. Оттон Илибит тон сыала хорго диэн тон основной өттүн ылан эттэхэ туох була дии. Дорогие Туохтарбыт урбаанньыттарбыт кэлиннэр хаҥаны билэн көрөн хаҥа идеялары ыланнар үлэлэрин хамнастарын онон халҕыахтаахтар диэн. Онотон мин бизнеһим киин биллэн турар сүрүннээн ыытар буолла. Аха, манна биһиги оттон биир арыйда атыммыт диэн бу модут олохтооҕо бастакы гильдия меценат атыыны тутууну киллэрбит саха сиригэр киллэрбит Николай Дмитриевич Эверстов Сэрбэкэ буолар. Ити Нам улууһун Модут нэһилиэгиттэн. Бу кини киниттэн төрүттэнэн биһиэхэ бу Нам улууһугар предпринимательство хайдыыта киирдэ диэммит ону көрдөрүөхпүт. Киэҥ эйгэҕэ. Уонна оттон биһиэхэ манна үлэлиэҕэ биэс площадканан. Ол курдук именно атыы-тутуу, эргиэн, ити туризм өттүгэр дьиэбит курдук хайысхаларынан образовательнай площадкалар үлэлииллэр. Сөп. Уонна биһиги бу күн көрдөрүөхтээхпит Нам улууһун эрэ буолбакка, Саха Республикатын тимир уустарын оҥоһуктарын. Манна тимир уура уһаарааһын мастер-кылааһа буолуоҕа. Уонна биһи саамай оттон туохпут диэн үс шеф-повар көрдөрөбүт. Манна Николай Васильевич Атласов кэлэр. Биһиги бэйэбит намнар Иннокентий Тарбахов сиэнэ Сэмэн Тарбахов кэлэр бу муус хайа шеф-повара. Ону таһынан биһиги былырыын 2022 сыллаахха бэйэбит уолбут Александр Федосеев шеф туоҕун ылбыта аатын. Ол бу үс шеф-повар дьэ бу тимир уустар быһахтарынан туттаннар мастер-класс көрдөрүөхтэрэ. Оннуттан бу биһиэхэ сахаларга диэн саха быһаҕа бу биһиги кухнябытыгар, сахалар кухняларыгар диэн хайдах туттар эбитий диэн конкурстаах буолуохпут. Олус үчүгэй. Онон биһи бу Саха Республикатын дьонун куораттары ыҥырабыт, кэлэн көрүн, олох сэргэх буолуо. Бүгүн биһиэхэ манна именно саха таҥаһын тигээччилэрбит, саҥа саха киэргэллэрин оҥорооччуларбыт, биһиги атыылыыр маҕаһыыннарбытын кытта дьүөрэлээн, бэйэлэрин оҥоһуктарын иҥ көрдөрүөхтэрэ. Бары эйгэни бардын хабар эбиккит. Ити күн Оҥорон таҥарааччы, таҥас сап. Ити күн барда қабыллыахтаах, ону таһынан биһиэхэ били тыа хаһаайыстыбатын эмиэ эйгэтин эмиэ итиннэ хабабыт. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын оҥорон продукциятын оҥорон таһаарар дьоммут атыы-эргиэн дьаарбаҥката эмиэ иннэ туруохтаах. Оны ити этэн аһарбытын курдук ити тимир уустарбыт, оттон биһи тимир уустарбыт диэн сахалар төрүт үгэспитин тута сылдьар дьоммут була. Ону кинилэр бу бэйэлэрэ бу болгуо таастан тимир уулларын көрдөрүөхтэрэ, онно миэстэтигэр. Вот онно онно же туохпут туойуттан бу хахабыт сирин туойуттан бэйэлэрэ оҥорбут иһиттэригэр ас буһарын көрдөрүөхтэрэ, эт буһарыахтара, үүт оргутуохтара. Вот алаадьы буһаран онно кэлбит ыалдьыттары күндүлүөхтэрэ. Маныаха көрөөччүлэргэ биир ыйытыы үөскүөн сөп. Тоҕо киин улуустар пуорумнара диye. Оттон киин улуустар пуорумнара диэн этэр буоллахха, оттон аха ити хоту улуустар форумнара диэн эмиэ хоту улуустарга буолааччы. Уон эти Бүлүү бөлөх улуустарга диэн эмиэ буолааччы. Ити буоллаттан биһи центральный улууска этэргэ диэри хоту улуустар кэлэллэригэр ахан буоллаа дии. Ол иһин хоту улуустарга түһүн этон туорумнаан били бэйэлэригэр онно же миэстэтигэр ити чугас улуустар бары холбоһон бииргэ буолан бары биир туоҕу түмсэннэр диэбит курдук. Ким ханна баарына маннык Ким ханна баарына. Ыраах чугас барбак курдук. Оннук. Холобура биһиэхэ билигин ото бу бүгүн биһиги оҥорор тэрээһиммит именнатын День предпринимательства Российской Федерации диэҥҥэ сөп түбэһиннэрэн, оттон Нам улууһугар бу маннык форум үһүс сылын, үһүс төгүлүн ыытыллар. Онуттан хаҥа дыбарыскатыгар буолар буолла. Саҥа дыбарыспытыгар буолар. Саҥа дыбарыспытыгар буолар. Барыта туоҕукпут былааммытынан барыта биир сиргэ диэн. Оны тэҥэ быйыл ити атын улуустарга эмиэ буолуохтаах ти Хаҥаласка. Горнайга буолар. Горнайга. Онотон сыллата буолар биһиэхэ бу предприниматель күнэ Саха сиригэр диэн сентябрьга буолааччы өрүүтүн. Төһөл бөх дьону хабар былааннааххытый? Мана холор кыттааччылар уонна биллэн турар бу нам дьон эргете биллэн турар төһө дурбаанньы буолбатыннар кинини кэлэн көрүөхтэрин билсиэхтэрин нэ буллаа. Аха, оттон биһиги бу именно били үөрэхтээһин площадкаларыгар диэбит курдук сүүс сүүрбэ киһини кэтэһин олоробут. Ону таһынан оттон ити араас конкурстарбытыгар кыттааччылар эмиэ элбэхтэр буоллаа дии. Көрөөччү, кыттааччы, уонна оттон бу сайыҥҥы ярмаркабыт уруомна бу күҥҥэ оҥордубут. Ол иһин оттон нэһилиэнньэни элбэх киһини хабаары олоробут. Хабыахпыт диэн олоробут оттон. Сэргэхсийии буолар эбит дии. Буолар. Ыалдьыттарбытын уонна оттон атын улуустартан ыалдьыттарбытын күүтэбит. Ыҥырабыт даҕаны кэлэн баһаҕабыт сирин урбаанньыттар эмиэ кэлэҥҥит көхтөөх кыттыыны ылыҥ диэммит ыҥырабыт. Атын улуустарбытын эмиэ. Билиҥҥи күҥҥэ холобура биһиэхэ түөрт турбаза. бэлэм олорор. Холобура биһиэхэ бу тэрээһиммит пятница күн буолар. Онтон пятница күн эмиэ бэйэбит хайаатыбыт. Тоҕо диэтэр пятницаҕыттан кэлэн бу мероприятияҕа тэрээһиҥҥэ кыттан бараннар турбазаларга баран сынньанан, көрөн-истэн барыахтарын сөп диэн. Болушуга онтон түмүккэ Филипп Васильевич дьон эргениңир угуй кэлэн көрүҥ, дьиҥ билиҥ үөрэниҥ диэн. Онтон Үндү Саха сирин олохтоохторо, урбаанньыттара. Оттон бу бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр, оттон бу кэлэр кэлэр тэрээһиммитигэр кэлэҥҥит көхтөөх кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолуоҕа. Биэ тоҕуну хааччыйыахпыт диэммит эрэннэрэбит. Дьонун күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бу пуоруму көрдөххүт биллэххит буоллун, онон сүрбэ алтыс чыһылаҕа бээтинсэҕэ тиэҥҥит көрөрүҥ истээриҥ диэн ыҥырабыт. Онон бүгүн асырда бу биһиэхэ намтан анаан минээн кэлэн тэрээһиҥҥит туһунан кэпсээбиккитигэр махтал, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, саҥа күнү биһини кытта саҕалаабыккытыгар махтал, табыллыыны, үөрүүнү-көтүүнү. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы биһиги тохтобулга барабыт, ол кэттэ эпииргэр киллиэхпит, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Күнү көрөөччүлэрбит, үйдер күҥүт үтүөтэ, үөрүү көтүү аргыстаннын, кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун, биһи бэлиэбитин бүгүн хасырда болҕомто оҕолан көрө истэ махтанабыт. Саҥа күн биирини бүгүн Роман Алексеев салайын ыытабын. Ыам ыйын сүүрбэ төрдүс күнэ, сэрэдэ күн, эһиэхэ хас биирди бэҕэтигэр үтүөнү, эрэ түстээтин, кыйыга хотуун, кыйыны хотууну баҕарабыт, ылбыккыт туппуккут тупсан ылсан истиҥ, онуттан эһиэхэ табыллыыны эрэ баҕарабыт. Биһиги бүгүҥҥү биэрибитигэр эһиэхэ өссө кэпсиирбит үгүс, онон ырааппакка тэйбэккэ сэргээн көрүҥ, үөрэххэ үлэҕэ ситиһини баҕарабыт. Бүгүн хасыарда температура Саха сиригэр хайдаҕый? Күнүһүн хайдах буолуоҕай? Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта биһиги биэриитигэр иһитиннэрии ыытан эһиэхэ билиһиннэрэр. Истэбит. Бүгүн хасыарда 6 чааска киин улуустарга температура түөт 2, күнүһүн 14-13 буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарга хасыарда 6, 1, күнүһүн 13-11. Соҕур улуустарга температура хасыарда 3-2, күнүһүн 12-10. Бүлүү бөлөх улуустарга хасыарда 6, 1, күнүһүн 16-15. Өлүөнэ алын тардыытынан температура хасыарда түөт, күнүһүн 12, Арҕаа улуустарга хасыарда 5, күнүһүн 17-15. Халаман дигир улуустарга хасыарда 12, 1, күнүһүн 19. Дьааҥыга хасыарда 2, 8, күнүһүн 12. Хотугу луу арҕаа улуустарга хасыарда 1, 9, күнүһүн 7, 1 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар хасыарда 6 чааска температура 1 градус сылаас, салгын баттааҕын 704 миллиметрге. Күн устата куораппытыгар илин диэкиттэн сөкүндэҕэ үс, күүһүрэр түгэнигэр аҕыс метр түргэннээх тыаллаах. Күнүһүн бүгүн киин куоракка 12-14 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бүгүн сарсыарда 6 чаас киһиннэрэллэр. Күөх өктөммүппүтүнэн күнү-дьылы кэтэн көрөөччүлэр оттон билгэлииллэринэн бээтинсэттэн бу өрөбүллэртэн саҕалаан сылаас күннэр кэлиэхтэрэ диэн этэллэр. Онон күүтүөххэ, кэтэһиэххэ, куйаас үтүө күннэри. Быһа пүргөлилибит, WhatsApp-ытын билэҕит, нүөмэри көрдөрөбүт, суруйуҥ, эҕэрдэлэр кэлэ сыталлар. Билигин бэт соторунан бириэмэ көһүннэҕинэ, эһиэхэ биир-биир тохтоон, ыыппыт суруккутугар болҕомтобун ууран, хаарыскылааммын эҕэрдэлэргитин көрдөрүөҕүм. Бу чааска биһиэхэ ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэтин кытта быһа холбонуу баар буолуоҕа. Өрүстэр туруктарын, муус барыытын кэлиитин туһунан иһитиннэриини бүгүн эмиэ биһи биэрибититтэн истиҥ, чахчы иһитиннэриини. Ону тэҥэ Тихон Дарминотов сэрэдэхсэн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр, эмиэ сүбэлэрэ-малара биэрэр. Кини буоллар бүгүн биһиэхэ сааһын ситэ илик оҕону үлэҕэ ылыы диэн тиэмэҕэ кэлэн сүбэни-маны биэриэҕэ. Онон ыйытыыларгытын, мунаахсыйар боппуруостаргытыгар хоруйдары истиэххитин баарар буоллаххытына, WhatsApp-тыгар биллэн турар суруйа олороруҥ. Тихон Дормидонтов юрист бүгүҥҥү тиэмэтэ сааһын ситэ илик оҕону үлэҕэ ылыы диэн буолуоҕа. Ыам ыйын сүүрбэ сэттис күнүгэр библиотека күнэ бэлиэтинэр. Бу күҥҥэ анаан бу нэдиэлэҕэ эмиэ Библияны үчтэн тэрээһин буолара турар. Ол туһунан кэпсиир бүгүн биэриибит бүтүүтүгэр кэлиэхтэрэ. Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ хонуннара. Дорооболорун үүммүт күн сонуннарын кытта билсиҥ. Сайыҥҥы уоппускаҕа соҕуруу сынньана барааччылар сөмөлүөккэ билиэти эрдэттэн атыылаһын диэн транспорт министерствотыгар сүбэлииллэр. Төһөнөн эрдэ билиэти атыылаһаҕын да соччонон сыана биллэ удамыр буолар диэн быһаараллар. Оттон бүтэһик хаалбыт билиэт сыаната хаһан баҕар сыаналаах буоларын чопчулууллар. Санатар буоллахха, ыам ыйын 15 иһиттэн бэс ыйын 15 күнүгэр диэри аэропорт балаһата өрөмүөннэнэр буолан, сөмөлүөттэр көтүүлэригэр кэккэ хааччаҕы киллэрбиттэрэ. Ыам ыйын хүрбэ үһүттэн бэс ыйын 19 күнүгэр диэри Москваҕа диэри Якутия компанияҕа билиэт сыаната 56 тыһыынчаттан 68 тыһыынчаҕа диэри халбаҥныыр. Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан паром сырыыта ыам ыйын 25 күнүттэн саҕаланыа. Бу туһаайыынан уопсайа 12 судно дьону, техниканы уҥуоргу кытылга туоратыа. Оттон сатыы сылдьааччылары өрүс пордуттан Рукавишников теплоход үс мөһөөх солкуобайга, дьоҕус катердар 5 мөһөөх солкуобайга туоратыахтара. Ман сэргэ ити күнтэн Кангалас Суотту, Хачыкаат Мохсоҕоллоох хайысханан эмиэ паром сырыыта саҕаланыа. Паром сырыытын, айан сыанатын туһунан сиһилии Паромы Якутии диэн сыһыарыыга суруйуохтара. Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх балыыһатын алта этээстээх саҥа дьиэтин былаан быһыытынан 2024 сылга диэри тутан үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Маннык бөдөҥ эбийиэк өссө Саха сиригэр тутулла илигэ диэн бэлиэтииллэр. Манна тэҥинэн оҕону, улахан дьону көрөр поликлиника баар буолуо, ону сэргэ дьахтар аймах консультацията киириэҕэ. Саҥа поликлиника информационнай технология өттүнэн толору хааччыллыа. Поликлиникабыт билигин биэс араас аадырыһынан олорор. Детское отделениебыт, женская консультациябыт, специалисттар, хирургическай профильлээх специалисттар бары атын-атын сиргэ олороллор. Ол онтукаларбыт билигин бары бу хаҥа поликлиникабыт тутулуннаҕына биир сиргэ баар буолуоҕа. Ол населениебытыгар, манна олорооччуларга үчүгэй, удобнай буолуо этэ. Бизнескэ көрүллэр үп-харчы туһунан бүгүн киин куоракка буолбут төгүрүк остуолга ырыттылар. Тэрээһин бүтүн Россиятааҕы урбаан күнүгэр ананна. Саха сирин урбаанньыттара үп тэрилтэлэрэ бааннар бу салааҕа сыһыаннаах кыһалҕалары дьүүллэстилэр, үбү-харчыны эргитэргэ, бырыһыаҥҥа уурдарарга туһуламмыт боппуруостары ырыттылар. Итиэннэ дьоҕус уонна орто бизнеһи сайыннарарга көрүллэр өйөбүл тутаах өрүттэрин кэпсэттилэр. Бу предпринимателлэр биир сиргэ кэлэннэр, бу Хахабы сиригэр Дьокуускай куоракка үлэлии сылдьар улахан бааннары кытта көрсөн, кэпсэтэн, кинилэр күн бүгүн предпринимателлэргэ тугу ханнык продукталары, ханнык кредиттары баалларын кэпсиэхтэрэ. Элбэх бириэмэни сүтэрбэккэлэр, биир сиргэ кэлэннэр, күн бүгүн бу Дьокуускай куоракка ханнык условиялар баалларын билиэхтээхтэр. Ыам ыйын хүрбэ икки күнүттэн Дьокуускайга норуот маастардарын үөрэтэр тэрээһин саҕаланна. 5 күн устата саҥа саҕалыыр урбаанньыттарга итиэннэ бэйэ дьыалатын арыныан баҕалаахтарга араас маастар-кылаастары, көрсүһүүлэри тэрийэн ыытыахтара. Итиэннэ түмүктүүр бэһис күҥҥэ бизнес-бырайыактарын көмүскүөхтэрэ. Кыттыбыт дьоҥҥо анал туоһу суругу туттарыахтара, оттон кыайыылаах бэйэ дьыалатын сайыннарарыгар көмө харчыны ылыаҕа. Якутия мастеровая диэн үөрэх программатыгар уопсайа хүрбэ түөрт киһи республика араас муннугуттан кэлэн кыттар. Бизнес-центр үчүгэй курс арыйбыт предпринимателлэргэ сайдалларыгар. Но мин саҥа онуманы билээрбин, бэм бэм ипыбын, только элбэх билбэтим, ону эбии үөрэнээрибин кэллим. Манна эн холобура ханнык эмит проект суруйуоххун сөп, ол проеккын үчүгэйдик көмүскээтэххинэ 100 000 биэрэлэр. Таһарылаах күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Таһарылаах күнү информацион олус бэлиэтэргэр мактанабыт. Эти курдук хонуннары күннэтэ хастырды билимнен таһарыларыгар. Күндү көрөстөрбүт билигин салгы бу кыбар болҕойон бэйэбит бэлиэлэрбитин сулустарбыт сүбэлэрин көрүү хайыңыстыаххай. Хой, доруобуйа чааһыгар болҕойуоххун наада. Кыра ыарыы сибикитэ баар буоллаҕына, уһата кэҥэтэ сылдьыма, тута тустаах исписэлиистэргэ тиийэн көрдөрүн. Оҕус тулалыыр дьонуҥ эн көмөҕөр наадыйаллар, төһө кыалларынан үтүөнү оҥорортон толлума, кэлин ол үтүөҥ хас эмэ төгүл эргиллиэҕэ. Игирэллэр биир улахан хардыыҥ оруох иннинэ хардыы аҥаара кэннилиир туох да куһаҕана суох. Дьону кытта кэпсэтэргэ эмиэ оннук, өйдөспөт да түгэн тахсаары гыннаҕына, утары олорооччуҥ санаатын толору иһит. Араак, иккиттэн биири талар кэм улдьаспыт. Хаһан баҕар үчүгэйдик толкуйдаан Толкуйдаан баран бэйэҕэ сөптөөх суолу талар оруннаах эрээри, кэм-кэрдии ааһан истэҕин аайы быһаарынар түгэн уун-утары тирээн кэллэҕинэ, киһи сыыһа-халты үктэниэн эмиэ сөп. Манна туораттан сүбэлэр, доҕоттор өйөбүллэрэ хаһааҥҥытааҕар да тоҕоостоох. Хахай, араас бытархайтан бэйэҕин алдьатыма, дьон саҥата-иҥэтэ, дьээбэ-хообо тахсар түгэннэрэ олохпут устатын тухары баар буолуохтара. Онно болҕомтобутун хатыы сырыттахпытына турукпутун ыһан кэбиһэр кутталлаахпыт. Күлэн эрэ кэбис уонна салгыы бара тур. Кыыс, урут ыарырҕата сылдьыбытыҥ бүгүн кимнээҕэр чэпчэки буолуоҕа. Хайдах маны кыайбакка сылдьыбыппыный диэн бэйэҥ бэйэҕиттэн соһуйуоҥ. Ыйааһын, дьылҕаҥ бүгүн элбэх соһуччу бэлэхтэри бэлэмнээбит. Кыраттан үөрэ-көтө мичилийэ сырыттаххына барыта санаа хоту буолуо. Скорпион, араас мүччүргэннээх сырыыларгыттан сынньанан ылар күнүҥ үүммүт. Өрөтөр буолуо суоҕа, син биир саҥаны билэр баҕа санааҥ баһыйан, араас түгэннэргэ түбэһэриҥ буолуо. Охчут, бүгүн тугу эрэ былааннаабытыҥ олоххо киирбэтэҕинэ, улаханнык санааҕа ылларар сөбө суох. Туох барыта бэйэтэ анаммыт кэмнээх, ол аата былааннаммытыҥ атын күҥҥэ олоххо киириэҕэ. Чубуку, дьылыбыай кэпсэтии үтүө түмүктээх буолуо, бэйэ баҕатын инники күөҥҥэ таһааран иһээр, аккаас кэлиэ диэн куттаныма, сулустар эн диэккилэр. Күрүлгэн, арыый ырааҕы көрөр дьоҕургун сайыннарыаххын наада, наһаа күннээҕинэн олордоххо, киһи биирдэ эмэ кэлэр дьоллоох түгэни куоттаран кэбиһэр буолааччы, санааҕын арый, тугу баҕараргын төбөҕөр хатаа. Балыктар, ардыгар эрдэ толкуйдамматах түгэннэр 100 төгүл үөрүүлээх уонна умнуллубат буолаллар. Кыратык мэниктээ, буола турар кэмтэн дуоһуйууну ыл, бэйэҕин ыга хааччахтаама. Эттик сонуннарбытын күндүгөр аштарбит кэпсээн билиһиннэрэн саҕалыыбыт. Бэҕэһээ Уус Алдаҥҥа Күлүмнүүр атынан Тойон Мүрү култуура дыбарыаһыгар Уус Алдан улууһун дьаһалтатын саҕаһынан Саха Республикатын норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларын туһунан документальный киинэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Дыбарыас иһигэр толору көрөөччү мустан, ааспыт ыытыллыбыт оонньуулар үтүө түгэннэрин эргитэ аҕалан, ахтаһаныы көрөн, дьон-сэргэ ытыс тыаһынан доҕуһуллаата. Бүгүн бу киинэни Дьокуускайга Центральный киинэ театрыгар үс чаастан көрдөрүөхтэрэ диэн улуустааҕы администрация пресс-службата иһитиннэрэр. Онон спартакиадаҕа анаан уһуллубут документальный киинэни күндү көрөөччүлэрбит эһиги Дьокуускайга бар буолларгыт эмиэ көрүөххүтүн сөп буолар үс чаастан көрдөрүөхтэрэ диэн иһитиннэрэллэр. Спорт сонуннара. Саха сирин боксердара Василий Егоров, Михаил Прокопьев Россия сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар киирэн бу күннэргэ буола турар дойдулар икки ардыларынааҕы Сэбиэскэй Союз дьоруойа Константин Коротков кэриэһигэр ыытыллар турнирга кыттыыны ылыахтара. Күрэхтэһии Хабаровскай куоратыгар ыам ыйын сүрбэһи сүрбэ күннэригэр ыытылла турар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин кыргыттара остуол тенниһигэр сүүмэрдэммит хамаандата Владивосток куоракка кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Ол курдук Уһук Илин Кубогар бастакы түһүмэҕэр кинилэр бастаатылар. Күрэхтэһиигэ Россия 11 араас эргиэниттэн 104 спортсмен кыттыыны ылла. Команда астаабыгар Оля Тихонова, Анита Ноговицына, Арина Федорова, Инна Петрова, Эмилия Бакумова бааллар. Кыргыттары эҕэрдэлиибит, үөрүүлэрин тэҥҥэ үллэстэбит уонна атырдьах ыйыгар ыытыллыахтаах Хабаровскайга буолар бу кубок иккис түһүмэҕэр эмиэ бу курдук ситиһиилэри, кыайыыны, хотууну баҕарабыт. Бэҕэһээ Дьокуускайга Дохсун спорт комплексыгар аан бастакытын Ил Дархан бирииһигэр уол оҕо күрэҕэ буолан ааста. Күрэхтэһиигэ Саха сирин оскуолаларын бастакы кылааһын үөрэнээччилэр кыттыыны ылаллар. Биэс көрүҥҥэ оҕолор күүстэрин холоннулар. Тардыһыыга, сүүрүүгэ, дуобакка, хабылыкка уонна 10 метр тэйиччи винтовканнан ытыыга. Биэс көрүҥ түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия үөрэнээччитэ Эрхан Габышев, иккис миэстэҕэ Горнай улууһуттан кыттыбыт Сахамин Кириллин, үһүс миэстэҕэ Нам улууһуттан кыттыбыт Кирсан Спиридонов. Бары кыттааччылар туоһу суруктары туттулар, кыайыылаахтар сыаналаах бириистэри ыллылар. Бастакы миэстэ биэһин, иккис 30, үһүс 20 суммалаах сертификаттары туттулар. Оҕолору эҕэрдэлиибит. Бу курдук оҕо эрдэхтэн физкультураны, чөл олоҕу өрө тутан, олоҕу өрө туталлара биллэн турар киһини үөрдэр хайҕабыллаах дьыаланан ыллаты ыытыллар бу маннык уол оҕо күрэҕэ буолуоҕа диэн тэрийээччилэр этэллэр, эрэннэрэллэр. Күөнү көрөөччүлэр билигин тохтобулга барабыт, ол кэттэргиллиэхпит, биһиги кытта бииргэ буолуҥ. Үтүө буоллун күндү көрөөччүлэрбит, Пепин сэрпепин курдук оттон бу күннэргэ хас биирдии киһи сүрүн болҕомтото бу өрүс өрүстэргэ буолар, муус барыытыгар кэлиитигэр, маныаха оттон эһиэхэ анаан күннэтэ Саха көрдөрүү хампаанньа телевидениетигэр, араадьыйатыгар ыксала быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ күннээҕи туругу, балаһыанньаны кэпсииллэр сырдаталлар. Билигин биһигини кытта быһа сибээскэ Российскай Федерация ыксала быһыы-майгы министиэристибэтин Саха сиринээҕи сүрүн управлениетын пресс-сулууспатын салайааччыта Ксения Рахматуллина холбонор. Ксения, доброе утро! На сегодняшнее Доброе утро утро. Ага. Как обстоят дела? Вам слово. Да, обстановка у нас на территории республики остается сложной. У нас за сутки подтопило 24 дворовых территории в Чурапчинском районе и в Татинском. Это населенные пункты Чемная и Мырыла. Всего в республике сохраняется подтопление 132 дворовых территорий в 6 районах и в 7 населенных пунктах. Сегодня запланировано проведение взрывных работ на участке реки Колыма ниже 35 километров села Колымское Нижнеколымского района и передислокация группировок в Колымской группе районов. Спасатели продолжают свою работу на территории районов, где у нас сохраняется подтопление. Оказывается вся необходимая помощь населению, проводятся превентивные мероприятия, берегоукрепительные мероприятия. Вот, в частности, непосредственно по ледоходу. На реке Лена активная фаза ледохода проходит на территории Жиганского и Кобяйского районов. На участке Табага, Якутск-Кангалассы наблюдается незначительное понижение уровней. Нижняя кромка у населенного пункта Жиганск, а верхняя в 50 километрах выше населенного пункта Сангар. Ожидается 30-31 мая вскрытие в Булунском районе и 24-25 мая у населенного пункта Джарджан. В связи с прохождением снегодождевого паводка на реке Амга сохраняются высокие уровни воды с подтоплением пониженных участков местности. У населенного пункта Амга уровень воды 857 сантиметров при критическом 925. У населенного пункта Харбалах уровень воды составляет 1020 сантиметров при критике в 1000. На реке Колыма активная фаза ледохода проходит по территории Среднеколымского района, нижней и верхней кромки. В пределах населенного пункта Среднеколымск. У населенного пункта Зырянка уровень воды 643 сантиметра. Сохраняется подтопление 30% взлетно-посадочной полосы аэропорта. В ближайшие сутки ледоход достигнет Нижнеколымского района, а также продолжится колебание уровня воды у Зырянки. На участке Колымский-Черский вскрытие реки ожидается с 26 по 29 мая. На реке Березовка, у населенного пункта Березовка уровень воды 1036 сантиметров при критике в 1000. В ближайшие сутки рост уровня воды продолжится и достигнет отметки 1050-1060 сантиметров. Отмечу, что основное село перенесено на возвышенную местность. Те дома, которые располагаются в нижней, части местности, они установлены на сваях. На реке Адыча наблюдается ледоход. Суточный рост уровня воды составил в районе 1 метра. На участке реки Яна Верхоянск-Батагай в пределах Верхоянского района суточный рост уровня воды до 1 метра. Наблюдаются разводи, и в ближайшие сутки двое уже ожидается вскрытие реки. На реке Индигирка и ее притоках преобладает подъем уровня воды. У гидропоста Усть-Мома 23-24 мая уже ожидается ледоход. На остальных реках ледоход закончился. Спасибо, Ксения, за информацию. Удачного дня. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэтин кытта сибээс олохтоотубут. Оттон бу чахчы бүгүҥҥү туругун туһунан кинилэр биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Онон эһиги бу сурахтарга итэҕэйбэккэ биһиги биэрэр иһитиннэриибитин тускутугар туһаныҥ диэн этэбит ыҥырдабыт. Онтон бу муус барыытын кэлиитин өрүстэр туруктарын эһиги онлайн эмиэ көрүөххүтүн сөп, ону эмиэ мэлдьи этэбит хатылыыбыт. Кырылас кырыымпа кумахтаах Бүлүү улууһугар тиийэбит. Бүлүү улууһугар 23 оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэтэ үлэлиир, манна 2 тыһыынчаттан тахса оҕо хабыллар. Онтон Бүлүү куоратыгар Туллукчаан уһуйааҥҥа түөрт бөлөҕүнэн 90-тан тахса кырачаан ойор күннээх оҕо сааһын атаараллар. Кэлэр устууга көрүөххэйиҥ. 1962 сыллаахха Бүлүү куоратыгар иккис нүөмэрдээх дьааһыла саад үлэтин саҕалаабыта. Ити кэмтэн ыла Туллукчааҥҥа үгүс элбэх оҕо аймах улаатан, үүнэн сайдан таҕыста. Күн бүгүн уһуйаан түөрт бөлөхтөөх, 90-тан тахса иитиллээччилээх. Кулунчук ийэлээх, куобахчаан ийэлээх, кубучаан ийэлээх, какуккум ийэлээх, Вася уол ийэлээх, Маша кыыс ийэлээх, Тима уол ийэлээх, Таня кыыс ийэлээх, это сохоҕо. Сохо бит оччоҕо күн кэрэ бөҕөлө, ким бары ийэлээх. Оҕолор барыбыт ийэни таптыыбыт, ийэлээх буоламмыт иэйэммит ыллыыбыт. Уһуйааҥҥа сылтан сыл саҥа бырайыактар олоххо киирэллэр. Ол курдук оҕо күүтэр ийэлэргэ, итиэннэ кырачааннарын көрөн дьиэҕэ олорор төрөппүттэргэ манна сүбэ-ама биэрэллэр. Төрөппүттэр оҕолорунаан нэдиэлэҕэ биирдэ кэлэн дьарыктаналлар, онтон уһуйаан иитээччилэрэ үөрэхтэри, оонньуулары ыыталлар. Уһуйааммытыгар 2019 сылтан Утум бырайыак үлэлиир. Сүрүн соругунан төрөппүтү кытары бииргэ ситимнээн оҕону төрүөҕүттэн үс сааһыгар диэри сайдыытыгар көмө-тирэх буолар. Бу бырайыак чэрчитинэн Чурнаҕас дьиэ кэргэҥҥэ методическай сүбэ-көмө оҥоһулунна. Оҕолорбут билигин саастарын ситэн кыра бөлөххө быйыл киирэннэр, кэтээн көрдөхпүтүнэ адаптацияларын бары чэпчэкитик аастылар. Улахан ситиһиилэрбитинэн аахтахха, Бүлүү улууһун баһылыгын Сергей Винокуров гранын 2019 сыллаахха ылбыппыт, онтон 2020 сыллаахха «За эффективные работы с родителями детей, не посещающих детский сад» диэн диплом победителя туттарыллыбыта. 2021 сыллаахха многофункциональный сайт Утум диэн улуус главатын гранын ылбыппыт, онтон 2022 сыллаахха республикатааҕы инновационнай площадка буолбуппут. Быйыл доруобуйаларынан хааччахтаах кырачааннарга анаан Туллукчааҥҥа саҥа кабинет үлэтин саҕалаата. Оҕону сайыннарар, чэбдигирдэр соруктаах бырайыак төрөппүттэр ортолоругар номнуо улахан сэҥээриини ылла. Биһиги Туллукчаан уһуйааммыт 2022 сыллаахха республикатааҕы үөрэҕирии министерствотын бирикээһинэн реестргэ киирэммит үлэлии сылдьабыт. Төрүөхтэриттэн үс саастарыгар диэри доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор сайдыыларыгар көмө буолар. Малышок диэн ааттаах хос арыйдыбыт. Ол курдук республикатааҕы психолого-медико социальнай сулууспа директор Константин Константинович Чичигинаров 684 тыһыынча суммалаах оборудование биэрэн улахан төһүү күүс буолла. Ити курдук сылаас эйгэлээх, болҕомтолоох, кыһамньылаах сыһыаннаах тапталлаах уһуйааннарыттан кырачааннар элбэх саҥаны билэн, күннэтэ улаатан, сайдан иһэллэр. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, Бүлүү улууһугар 23 оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэтэ үлэлиир, манна барыта икки тыһыынчаттан тахса оҕо хабыллар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Билигин салгы биһиги Алдаҥҥа тиийиэххэ. Алдан Угаян хэринэтин ытык кырдьаҕаһыгар Валентина Филипповна Ефремоваҕа биһиги устара бөлөхпүт сырыттаҕа уһун сэттис сааһыгар сылдьараҕа маастаах киһи олоҕун көрүүтүн эрэр дьоҥҥо сүбэтин алгыы биэрэбит көрүөххэйиҥ. Аҕыһын сэттэ сааһыгар үктэммит Алдан улууһун Угаян сэлиэнньэтин ытык кырдьаҕаһа Валентина Филипповна эдэр эрдэҕиттэн бары үлэҕэ аҥаар кырыытыттан ылсан эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Үс оҕо иһирэх ийэтэ үгүс сиэн итиэннэ хос сиэн элэккэй эбээтэ эдэр эрдэҕиттэн үлэни өрө тутан кэлбит киһи буолар. Колхозка үлэлиир оҕо сылдьан колхозка үлэлээбиппит кыраларбыт бонно. Дьэ 14 ааспыттан хайа суруйбуттар этэ колхозка үлэлиирбэр. Ол иннинэ кыра сылдьан хортуоска көмөрөтүбүт хомуйар эҥин. Киһи аҕыйах буолта буолуо, оҕо аҕыйах этэ онно. Уол да кыыс да аҕыйахтарбыт. Ону батаһыннара сылдьан иньэлээкпит, эбэлэрбит, иньэлэрбит хортуоска остууллар этэ. Оччоҕо техника эҥин суох буоллун. Валентина Филипповна 1936 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Дьоно Алдан суолугар Быйага диэн муоста таһыгар колхуоска олорбуттар, онно түөрт кылааһы үөрэммит. Колхуос кэҥээбитинэн сибээстээн 57 сыллаахха Угайааҥҥа көспүттэр. Валентина Филипповна арааһы барытын иистэнэр, эдэр сылдьан тикпит дьэрэкээн ойуулаах көбүөрдэрэ, олбохторо, сабыылара дьиэ ис бараанын киэргэтэллэр. Мин өттө уруккаттан иистэнэр этим, ону-маны оҥорор этим эдэр эрдэхпинэ, билигин тугу да гыммаппын бу. Урут эдэр эрдэхпинэ һээкэй тигэр этим бу. Тэллэктэри, эҥиннэри, ити табаҕы ырдыы оҥороллорун эҥин оҥорор. Барытын баайабын даҕаны, иистэнэбин да. Эбэҥкилэр этэрбэс эҥин тигэбин. Валентина Филипповна Ефремова эдэр ыччат чөл олоҕу өрө тутара буоллар диэн баҕа санаалаах. Куһаҕан дьаллыкка ыллаттарбакка спордунан дьарыктанан үлэлээн-хамсаан дьоҥҥо-сэргэҕэ туһа киһитэ буолан сайдыҥ диэн баҕа санаатын тиэрдэр. Николай Федоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Угаян. Быйыл Сэбиэскэй Союз, РСФСР, Саха АССР үтүөлээх тренера Дмитрий Петрович Коркин үбүлүөйдээх 95 сыла. Манна нааттан биллэн турар, бу бүлүйдээх сылга кэккэ тэрээһиннэр буолуохтара, ордук балаҕан ыйыгар турнир ыытыллыаҕа уонна биллэн турар бу киниэхэ киинэ уһулаһа дьаллар. Устар бөлөҕө кытта Нүргэни Гурова көрүстэ хайда буолуохтаҕай, ону кэпсиир кырдатар. Монреаль түһүлгэтигэр Роман Дмитриев сымса сытыы хамсаныыларыгар Америка, Венгрия, Турция, Болгария, Монголия бөҕөстөрө сабырыйтарбыттара. Японистыын киирсэр бүтэһик хапсыһыыларын судьуйалар сэрэтии биэрэн устунан салгыы тустар бырааптарын быһаллар. Жапон Акира Куда өскөтүн Болгарин Хасан Исаевы кыайар түгэнигэр Олимпиада кыһыл көмүс мэтээлин Роман Дмитриев иккиһин түөһүгэр кэтиэхтээҕэ. Ол эрэн судьуйалар көбүөр таһынааҕы кирдээх оонньуулара биир да киирсиини хотторботох саха бөҕөһүн дьылҕатын атыннык быһаараллар. Көмүс мэтээл сиэптэн хостоммут кыһыылаах, абалаах историята сити курдук этэ. Монреаль көбүөрэ хайдах этэй, кыра омуктан тахсыбыт үс хоһуун Олимп суолун хайдах тэлбитэй? Саха тустуутун үйэлээх историятын 47 сыл буолан баран аныгы технологиялары туһанан улахан экраҥҥа таһаарыахтара. Бу киинэбитигэр анаан специально Москваттан спортивнай киинэҕэ устарга аналлаах камера арендалаан аҕалбыт. Специальный кинообъективтар. Бу камера буллаана бытаардыллан устар технологияны били качественно үчүгүйдүк тиэгудук по мировому стандарту эппиэттиир гына устар камера. Улуу тренер Дмитрий Коркин оскуолатын ааһан хабыра харса суох бөҕөстөрбүт Монреаль түһүлгэтиттэн сахаларга үс бүк өрөгөй кыайыыны аҕалбыттара. Олимпиада пьедесталын үрдүк үктэлигэр биир кыра омук бэрэстэбиитэллэрэ тахсыбыттара да ахсааннаах буолуохтаах. Сценарий суруллуутугар Дмитрий Коркин кэргэнэ Александра Семеновна киэн туттар олимпиецтарбыт Павел Пинигин, Александр Иванов быһаччы кыттыыны ыллылар. Биллэн турар, биһиги көмөлөһүөхтээхпит, эбээһинэспит. Оннуттан сценарийа үрдээх үчүгэйдик табыллан барда. Оннуттан биһиги бигэргэппиппит. Хастааны сценарийга кыттыспычаннар бары кэлэммит. Артыыстар үксүлэрэ бигэргэннилэр. Дмитрий Петровиһы үтүөлээх артыыс Иннокентий Луковцев, Павел Пинигин, Гаврил Менкяров, Роман Дмитриевы, Семен Лукин, Александр Иванову, Дьулусхан Андросов оонньуохтара. Артыыстар икки ый устата күүстээх дьарыкка сырыттылар. Ону таһынан актерскай мастерствоҕа да үөрэнэр этибит. Аспытын, диетабытын, туох баар күннээҕибитин барытын олох график курдук ылынаннар, режим курдук оҥороннор таһаарбыттара. Онуттан бу турабын. 10 кило барахтым уже. Көрүөхпүт это результат хайдах буоларын. Саха киинэтин историятыгар аан маҥнайгынан уобараһы итэҕэтиилээхтик көрдөрөр гына пластическай гириими туһаныахтара, ону сэргэ VFX технологияны туһанан компьютернай графика көмөтүнэн оччотооҕу кэми экраҥҥа хайдах баарынан тилиннэриэхтэрэ. Спортивнай драма бу күһүн Дмитрий Коркин төрөөбүтэ 95 сылын көрсө киэҥ дьүүлгэ тахсыаҕа. Юлиана Егорова, Лена Андреева, Иван Сорокумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Аны күһүн таххар киинэни күүтүөххэ кэтэһиэххэ, күндү көрөөччүлэр билигин салгыы биһиги тохтобулга барабыт, тохтобул кэнниттэн сонуннар уонна Тихон Дербидотов студиябытыгар киириэҕэ. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Доруобуйатынан аһааҕырар оҕолоох төрөппүттэр балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн эбии өрөбүл күнү ылыахтарын сөп. Доруобуйатынан хааччахтаах оҕо биир төрөппүтэ эбэтэр сокуонунан бэрэстэбиитэлэ оҕотун көрөрүгэр ыйга түөрт күн өрөбүлү ылыан сөп. Өскөтүн биир да күнү туһаммакка сыл устата мустахха хүрбэ түөрт күн өрүөххэ сөп. Маныаха төрөппүт үлэ биэрээччигэ сайабылыанньатын суруйан хаалларыахтаах. Быйыл Хаҥалас улууһугар Умнас республикатааҕы суол 12 километр усталаах учаастагын өрөмүөннүөхтэрэ. Ол иһигэр Булгунньахтаахтан Улахан Ааҥҥа диэри уонна Дьэр нэһилиэгэр баар суолу саҥардыахтара. Үлэни куттала суох уонна хаачыстыбалаах суол диэн национальнай бырайыак иитинэн ыытыахтара. Маны сэргэ Тиит Эбэ, Ой, Үөһээ Бэстээх сэлиэнньэлэригэр эмиэ суолу оҥоруохтара. Билигин бэдэрээттиир тэрилтэни кытта сөбүлэҥ түһэрсэллэрэ хаалла. Быйылгы оҥоһуллар уулуссаларбыт ааттара Школьная, Жданова, переулок Орто Сайылык, уонна Никифоровой переулок, бэһис уулуссабыт улица Коп, уопсайа буоллаҕына 2 километр 345 метр буолуо. Көрүллүбүт харчыта буолла 5 миллион 324 тыһыынча буолар. Россельхознадзор инспектордара тыа хаһаайыстыбатыгар анаммыт сир-уот төһө көдьүүстээхтик туһаналларын кэтээн көрөллөр. Ходуһаны, бааһынаны бас билээччилэр уонна түүлэһэр дьон төһө хаһаайынныы сыһыан наһалларын быһаараллар. Сир кодексатын төрдөн иккис ыстатыйатыгар олоҕуран учаастакка сытар маһы-талаҕы хомуйан, отун охсон кэбиһиллиэхтээх, эбэтэр хаспаҕын, аппатын уу тоҕо сүүрбүтүн көмөн төһө кыалларынан сирин тэҥнэниллиэхтээх. Ол гынан баран үгүс дьон ирдэбили аанньа ахтыбакка сир сэтиэнэхтэнэр, лаҥха от саба үүнэр. Онтон сылтаан ойуурга уот барыан сөп. Бу быйыл отуччака бирибек оҥордубут. Ол тыһынча 700 гааҕа гектарга. Ол онтукатыттан 498 гектарга нарушениялаах, атта ол били туох ситиэнэхтээх, уонна тугунан талаҕынан үүммүт. Ону дьаһамматахтар. А то биһи ол түмүгүнэн предостережение диэн хэрэтии тугун ыытабыт, маннык хокуоннары кэһэн эрэҕит диэн. Ону ол дьоннор бэйэлэрэ ону хайааннар ол хокуону кэһи кэспэттэрин туһугар. үлэлиибит. Киин куорат уулуссаларын көҕөрдүү салҕанар, билигин Ленин проспегар күөх чээлэйи олордууга ылыстылар. Специалистэр тыйыс тымныылаах сиргэ тулуһар үүнээйилэри, ол иһигэр хатыҥы, яблоняны, сирени, черемуханы уонна да атын мастары сириэдитиэхтэрэ. Быйыл 5-6 тыһыынча кэриҥэ үүнээйини сириэдитиэхтэрэ. Күөх үүнээйини икки түһүмэххэ арааран олордуохтара. Бастакы ыам ыйын 19 күнүттэн бэс ыйын 15-игэр диэри, иккис атырдьах ыйыттан балаҕан ыйын 15-игэр диэри буолуоҕа. Көҕөрдүү үлэтигэр куорат уонна республика бүддьүөтүттэн 15 миллион солкуобай көрүллүбүтэ. Дойду үрдүнэн сылын ахсын библиотека күнүн ыам ыйын 27 күнүгэр бэлиэтииллэр. Ити күн чэрчитинэн быйыл Дьокуускайга Бары ааҕабыт диэн бэстибээли тэрийэн ыытыахтара. Онно түөрт библиотека кыттыһан уопсайа 17 араас тэрээһини сүрүннүөхтэрэ. Ол иһигэр Библия ночь, кинигэ күүһэ диэн дьон-сэргэ биһириир тэрээһинин ыытыахтара. Маны сэргэ библиотека дьыалатыгар бастыҥнары бэлиэтиэхтэрэ. Ыам ыйын 25 күнүгэр манна биһиэхэ Саха Республикатын национальнай библиотекатыгар олус элбэх араас ааҕааччыны хабар тэрээһиннэр буолуохтара. Манна ким баҕалаах кэлэн кыттыан сөп. Ол курдук худуоһунньуктары кытта көрсүһүү, тыыннаах музыка кэнсиэрэ, онтон ыам ыйын 26 күнүгэр Библионочь тэрээһиммит ыытыллыаҕа. Үүммүт күн ситиһинэ аҕаллын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха сиригэр Сардана фабриканы билбэт киһи суоҕа буолуо. Бу хампаанньа биллэн турар элбэх кэм сыл устата кыһыҥҥы-сайыҥҥы таҥас тигэн, дьон-сэргэ биһирэбилин ылан, үрдүк хаачыстыбалаах, удамыр сыаналаах, кэрэ көстүүлээх атах таҥастарын, сахалыы таҥаһы оҥорон таһааран атыылыыр. Ыһыаҕы көрсө табаар бары көрүҥнэригэр чэпчэтии буола турар диэн эһиэхэ хонуннаахпыт. Адрестара Полина Осипенко уулуссатын аҕыс дробь биирэ, онно түлүпүөнэ аҕыс тоҕус алта уон икки, сэттэ сүүс отут үс, сэттэ уон сэттэ аҕыс уон аҕыс уонна Киров уулуссатын сэттис нүмердээх дьиэтэ аҕыс тоҕус отут икки, үс сүүс уон аҕыс, алта уон аҕыс, алта уон икки диэн нүмергэ күндү көрөөччүлэрбит Сардана фабрикаттан тиийэн сахалыы таҥаһы ылыҥ диэн эһиэхэ сүбэлиибит тускутугар туһаныҥ. Бүгүн күндү көрөөччүлэрбит күнүһүн сэридэ күн ахсын эйгэ биирии доруобуйаҕа туһуланан тахсар, оны эһиэхэ этэбит, эрэтэбит. Бүгүн буоллар эйгэ биириигэ сүрэх тымыр ыарыыларын сэрэтии тула кэпсэтиэхтэрэ. Үлэ киһитэ 49 сылын доруобуйа харыстабылыгар истибэт уонна мөлтөхтүк истэр оҕолору эмтээһин кардиолог быраас сүбэлиэҕэ. Ону тэҥэ уоттан, баһаартан сэрэхтээх буолуохха. Бу тиэмэҕэ эмиэ бүгүн кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Онон көтүппэккэ көрүн, доруобуйаҕа анаммыт эйгэ биэриини бүгүҥҥү таһаарыыга. Сэрэдэ күн ахсын биһи биэриибитигэр Тихон Дерминотов ыалдьыттыыр. Кини буллар бүгүн биһиэхэ сааһын ситэ илик оҕону үлэҕэ ылыы диэн тиэмэҕэ сүбэлиир, амалыыр, сокуон хараҕынан манна туох ирдэниллиэхтээҕий, туохха болҕомто ууруохтаахпыт, ону билсээри бүгүн кинини ыҥырдыбыт. Тихон Дерминотовы студиябытыгар көрсөбүт. Ити Бүгүн оттон үөрэн көтөн туран эгин эми көрсөбүт. Биллэн турартан самаан сайын кэллэ. Оскуолалар билигин уһун айыҥҥы тохтобулга бараллар, сынньалаҥҥа. Маныаха оттон төрөппүттэр оҕолорбут таах сытыахтара дуо? Үлэнэн хааччыйыахха диэн оттон эмиэ кинилэргэ сыал-сорук турар. Маныаха оттон бүгүҥҥү тиэмэҕэ биһигини сырдата, анаабытын көтөҕө, үөрэтэ такайа кэлэн тураҕын баҕалыста. Ити ассарданна. Ото бу көрөөччүбүт ааспыт тиэмэҕэ ИП боппуруоһуттан саҕалыаххайыҥ. Ол курдук Евдокия диэн көрөөччүбүт проезд в отпуск туһанаары заявление бэһээт отпуска барыам иннинэ точный маршруппун ыйан туран суруйуохтаахпын дуо диэн ыйыппыт. Манна эппиэтэ маннык Российская Федерация үлэ туһунан кодексата этэринэн бу федеральнай судаарыстыбыннай органнарга үлэлиир дьоннор отпуск саҕаланыан үс ый үс күн инниттэн үс күн инниттэн кинилэр ханна баралларын ыйан тураннар суруйуохтаахтар. Онтон ол ол онно сиэттэрин бухгалтерия абаанса түһэрэр. Ол кэннэ дьэ били ааспыкка пипи курдук төннөн баран үс күн иһинэн үлэҕитигэр таххыбыккыт үс күн иһинэн эһиги ол билиэт отчуоттаан окончательнай төлөбүргүтүн ылыахтааххыт. Онтон тиэмэбитигэр киирэр буоллахпытына дьэ ити Рома сөпкө этэр билигин дьэ каникуллар саҕаланаллар оҕо аймах сынньалаҥа саҕаланна. Ол иһин дьэ кинилэр хайдах быһыылаахтык үлэлээн-хамнаан дьэ бэйэлэригэр үссэнэн үп-харчы өлөрөллөрүгэр туох хокуоҥҥа туох ирдэбиллэр баалларый диэҥҥэ маннык. Оҕо 14 сааһыттан бэйэтэ трудовой дуогабар түһэрсиэн сөп. Ол гынан баран кини 16 сааһыгар дылы төрөппүт сөбүлэҥэ уонна опека органнарын көҥүлэ наада. Бу көҥүлү буоллаҕына опекалар түргэнник биэрэллэр. Тоҕо диэн итиннэ тоҕо бу опекалар кыттыһалларый? Оҕо кини доруобуйатыгар, кини сайдыытыгар куһаҕан өрүттэрдээх үлэлэр бааллар. Онно бу оҕолор үлэлииллэрэ көҥүллэммэт. Ол иһин дьэ кинилэр көрөллөр бу оҕо таһаҕаһа таһар да ыараханы, бу туох эбит кини психологическай сайдыытыгар туох эбит кутталлаах үлэ баар дуу диye көрөннөр кинилэр көҥүл биэрэллэр. Онтон бу 14 сааһыттан 16 сааһыгар дылы үлэлиир оҕо ити көҥүллэри ылар буоллаҕына, 9 кылаас кэнниттэн орто анал үөрэххэ игин оҕолорбут химбиир эмиэ бараллар. Ол иһин кинилэр оннук үлэ 9 кылаас кэнниттэн барбыт буоллахтарына кинилэргэ оннук төрөппүт да көҥүлэ, опека да көҥүлэ наадата суох. Ол гынан баран үлэ биэрээччитэ эмиэ бу 18 сааһыгар дылы оҕоҕо көҥүллэммэт үлэлэргэ кинилэри эмиэ үлэлэтиэ суохтаах. Салгыы дьэ төһө өргө бу нэдиэлэҕэ төһө чаас, күҥҥэ төһө чаас үлэлиэхтээхтэрий диэҥҥэ этэр буоллахха, бу 14-15 саастаах оҕо үөрэнэр кэмигэр икки аҥаар чаастан ордук үлэлиэ суохтаах. Ол аата биһиги суоттуур буоллахпытына нэдиэлэҕэ 12 чаас үлэлиэ суохтаах. Онтон каникул кэмигэр кини 5 чаастан эрбэх үлэлиэ хуохтаах бу нэдиэлэҕэ күҥҥэ, онтон нэдиэлэҕэ хуоттаан таһаабыппытыгар хүрбөтүөт чаастан элбэҕи нэдиэлэҕэ үлэлиэ суохтаах. Онтон салгыы 16-18 саастаахтарбыт арыый эмиэ дьэ чаастара эбиллэн биэрэр. Ол курдук үс аҥаар чаас бу үөрэнэр кэмнэригэр, ол аата кыһыҥҥы иин кэмнэргэ үс аҥаар чаас үлэлиэхтэрин сөп. Нэдиэлэҕэ 18 чаастан элбэҕэ суох үлэлиэх уһуохтаахтар. Салгыы бу каникуллартан эмиэ дьэ икки төгүл үрдээн биэрэр, үс аҥаар чааспыт 7 чаас буолар. Онтон бу нэдиэлэҕэ кини 35 чаас үлэлиэн сөп. Салгыы бу туох дьэ докумуоннар наадаларый диэн ити эппитим курдук 17-тэн 16 хаастаах дьоннор бу дьэ төрөппүт хөбүлэҥҥэ опека көҥүлэ уонна бу эбэһээт туох баар бырааска көрдөрүөхтээххин. Бырааска көрдөрүөхтээххин. Ол курдук кини бу бырааска баран 0,86 У диэн формалаах ыспыраапкалар. Онно быраас этэр, бу кини үлэлиирэ көҥүллэнэр, ол гынан баран сааһынан хааччаҕы учуоттаан туран диир. Оччоҕуна бу ол справканы, то уонна пааспары, трудовой киниискэлээх буол трудовой киниискэни, онтон СНИЛС диэн эмиэ докумуон баар, ити пенсионный документ, ону кини оннуктаах боллаҕын онтун биэрэр, онтон онтуга хуох боллаҕына бу үлэ биэрээччи киниэхэ үлэҕэ киирбитин кэннэ бэйэтэ хайаапкалаһан оҥотторор. Тыкылгастык итинник. От ити хамнаһа түһүүтэ, ылыыта, баҕар үлэлэппит киһи кыраны биэрии эбитер, хите биэрии хуоҕа. От эти трудовой договорга эппитим ди трудовой договор баттанар диэн. Онно дьэ бу хамнаһа төһө төлөнөрө, холобура кини бу улахан киһиттэн чааһа кыра буоллаҕа дии. Ол иһити почасовой туруораллар, холобура бу хетте чаас үлэлээтэҕинэ ставката маннык игин диэн. Онно икки дьэ бу үлэ биэрээччи уонна үлэ көрдөөччүтэ хөбөлөҥүн эрэ быһыытынан итинник аттарыллар. Онно кини хамнаһа отой бачча буолуохтаах диэн сокуоҥҥа суох. Тоҕо диэн кинилэр бу толору үлэһит буолбатах буоллахтара сокуоннай саастарын ситэликтэр. Пун отто ити документ чааһыгар ити медосмотрга онно баһарлар булла ди. Аха, то буго аха, буго уопсайынан доруобуйатын үлэлиэн хөп туһуох ди. Онтон холобура бириэдинэ игин туохтар бааллар эти үлэлэр бааллар. Холобура эти таһаҕаһы таһааһын, стройкаҕа үлэлээһинин көҥүллэммэт оҕолорго. Олор эти аҕыйах ылаатайдаан таххаһадьыыта дьоҕо уһууллар. Ити холобура көҥүллэммэт. Ону дьэ үлэ биэрээччи эмиэ көрүөхтээх буоллаҕа дьэ боҕо хайдах гынан бу таһаҕаһы таһыаҕай улахан стройкаларга куттал суоһуур сирдэригэр үлэлиэхтээҕэй диэн. Ол иһин итиннэ отой сэрэхтээх буолар ирдэнэ төрөппүт да өттүнэн, үлэ биэрээччи да өттүнэн. Оҕолор бырааптарын төһө билэллэрий? Ото оҕолор билигин интернет хайдыыта балысханнык хайдар. Ол иһин итиннэ дьэ бээлэрин бырааптарын билэллэр диэххэ наада. Туонна киинэргэ иһин биир бу үөрэхтэригэр игин эбэһээт этэллэр, бу каникулга ким үлэлиэн баҕарарый, ким волонтердуон баҕарарый игин диэн ыйыталлар. Ол иһин итиннэ эмиэ холобура төрөппүт да өттүнэн, учуутал да өттүнэн сырдатыы барар. Тебет олус үчүгэй Тихон махтал. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу оҕолоргут сиэттэргит сайын үлэлиэхтэрин баара буллахтарынан бу кини эппит сүбэлэринэн эмиэ ирдэтин диэн ыҥырабыт. Аныгыс таһаарыыга Тихон кэлэн ханнык тиэмэҕэ кэпсиирин, ырдатарын баҕараҕытый, ону WhatsApp-ытыгар биллэн турар эмиэ суруйуоххутун сөп буолар. Эһиги туруорсубут тиэмэҕитинэн кини аныгыс эпииргэ кэлэн эмиэ сүбэлэри-амалары сокуон хараҕынан тугу этэллэрин кэпсиэҕэ ырдатыаҕа. Билигин салгыы тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн эргиллиэхпит. Этэҥҥэ сылдьыҥ, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бириэмэ көстүбүтүгэр билигин эһиги ыытар эҕэрдэлэргитин түгэни туһанаммын көрдөрөбүн, оннуттан ааҕан тиэрдэбин. Ол курдук, иэримэ дьиэбит иэйэхситин, итииннэн илгийэр, сылааһынан сырайар күндү ийэбитин, Амма улууһун Бөтүн нэһилиэгин олохтооҕун Айталина Васильевна Васильеваны аҕа уһун сааскын туолар үбүлүөйгүнэн ис сүрэхтэн эйигин эҕэрдэлиибит диэн ыыталлар. Уоннаттан бу эн хаарыскаларгын көрдөрөбүт. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, элбэх үөрүүлээх, дьоллоох түгэннэри уонна уҕараабат эрэлин уостубатыҥ, уйгулаах олоҕу оҕолоруҥ сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ситиһиилэринэн эн уһун үйэлээх олохтон эйигин таптыыбыт, киэҥ туттабыт, махтанабыт, сахалыы һырылаччы һылдыбыт диэн дьонуҥ-сэргэҥ эҕэрдэлэрин бүгүҥҥү бириибитигэр эһиэхэ анаан ыыталлар. Олус үчүгэй. Аны салгыы барабыт. Манна эмиэ өссө биир хаарыскалаах арды кэлэ сытар этте. Ханна барда? Бу кэллэ. Көрдөрөбүт. Күндү Саргылана Дмитриевнаны төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт киил мас тикытаанах доруобуйаны, тус олоххор дьолу-соргуну, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, баҕа санааҥ туоларгар баҕарабыт. Элбэх үөрүүнү, эҕэрдэни кытта Чурапчытааҕы Вет лечебница диэн илиилэрин баттаан тураннар Саргылана Дмитриевна эйигин төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлээтилэр. Бу эҕэрдэлэргэ биллэн турар биһиги кыттыһабыт, үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну баҕарабыт. Социальнай хааччыйыы өрөспүүбүлүкэтээҕи кэлим киинэ араас хабааннаах нэһилиэнньэҕэ анаан туһуламмыт тэрээһиннэри ыыталлар. Олортон биирдэстэрэ үтүө санаа уонна амарах сүрэх диэн оскуола үөрэнээччилэригэр ыытыллар тэрээһин буолар. Кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Социальнай хааччыйыы республикатааҕы кэлим киинин салайааччыта Наталья Николаевна Пахомова амарах буолуу үтүө санаа тыынын оҕолорго иҥэрэр суолталаах саҥа бырайыагынан оскуола үөрэнээччилэригэр туһуламмыт кылаас чаастара быйылгыттан ыытыллан саҕалаабыттара. Социальнай эйгэ үлэһиттэрэ билиҥҥи туругунан аҕыс оскуолаҕа сылдьан 605 оҕону хаптылар. Үтүө суобастаах диэн хайдах киинэтэллэрий? Үтүө суобастаах. Үтүө суобастаахтар. Аха. Яра? Аллара хомуса ыйыһына баран бараҕар айынна кутта. Эн оннук ылынаҕын үтүө суобастаах диэни? Суобаһа ньуга. Бэйэтэ сиэн баран, сиргэ ылан, бырахпат да. Аха, түһэн да хааллаҕына ылан, мусорга быраган сөп. Киһи хас биирдии оҕоҕо үтүө санаата төрүөҕүттэн баар. Ону биһи бу кыра артахтарына төрөппүттэрэ иҥэрэллэр. Оскуолаҕа кэллэхтэринэ учууталлар, бу тас эйгэ табаарыстара, доҕотторо, атын учууталлар бары бу үтүө санааны киһиэхэ арыйаллар. Онтон оҕоҕо биһиги бу оскуола сааһыттан бу үтүө санааланыы, амарах сүрэхтэнии диэни куруутун сайыннара сылдьыахтаахпыт оҕоҕо. Очоҕуна кини кэнники олоҕор бу үтүө санаа кини аргыһа буолар. Очоҕуна олоҕор ситиһиилээх, арыллыылаах оҕо буолан тахсар. Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатын алтыс В кылааһын үөрэнээччилэрэ үтүө санаа диэн тугун, дьоҥҥо бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү өйдөбүллэрин болҕойон олорон иһиттилэр. Кылаас чааһа оҕолорго кэрэхсэбиллээх буоларын туһугар тренинг көмөтүнэн араас оонньуу нөҥүө ыытылынна. Үөрэнээччилэр кимиэхэ эмит оҥорбут үтүө быһыыларын кумааҕыга суруйан кэпсээтилэр, бэйэ-бэйэлэрин кытары алтыһан доҕордуу эйгэни үөскэттилэр, социальнай эйгэ үлэһитэ кимин, туох идэ буоларын билэллэрин бигэргэттилэр. Үтүө санаа уонна үтүө дьыаланы оҥоруу диэн тугу өйдөбүлгэр? Мин өйдөбүлбэр онтон көмөлөһүөхтээххин иин диэбит курдук. Кырдьаҕастарга эйин. Оттон ким маннык хайыырынан. Бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыан диэн баар буолуохтаах. Баар буолуохтаах аһаа. Айалаахтык сылдьыахтаахпыт иин. Үөрэ ката сылдьыахтааххын, көмөлөһүөхтээххин кырдьаҕастарга эйинни. Бүгүҥҥү урок оттон биһиэхэ олус наадалаах. Наһаа үчүгэй урок буолан ааста. Бу урок онтон дьоннорго Элбэх билиһини, үтүөнү, шөй ханааны тириэрдиэхтээх диэн. Онно бу аныктар олус кэлин наадалар диэн саныыбын. Эрдэ социальнай эйгэ үлэһиттэрэ оскуолалары кытары шефтаһыы киэбинэн үлэлииллэрэ. Даҕатан эттэххэ, кырдьаҕастар күннэригэр итиэннэ Кыайыы күнүгэр оскуола үөрэнээччилэрэ аҕам саастаах дьону эҕэрдэлииллэрэ. Билигин бу кэҥээн, үтүө санаа уруоктара ыытыллар буолбуттара кэрэхсэбиллээх. Бырайыак салҕыы республика араас улуустарынан ыытыллар былааннааҕын социальнай эйгэ үлэһиттэрэ бэлиэтээтилэр. Биһиги класспытыгар саамай үтүө санаалаах оҕо кими оҕолор ыйан көрдөрүнэрэ? Кими? Саян. Саян да? Ага, молодец. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Екатерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар ити курдук билиини-көрүүнү, туйгун ыынаны уонна бу күннэргэ биир кэлим эксээминнэр хаҕаланыахтара, биллэн турар ситиһиилэри үрдүк баалга туттаран, талан ылбыт үөрэххитигэр этэҥҥэ киирэн, идэҕитин толору баһылыыргытыгар баҕарабыт. Анал байыаннай дьиэгэ кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар биллэн турар бу соҕотох киһи өрөспүүбүлүкэ уонна тэрилтэлэр эмиэ кыттыһан көмөлөрүн оҥороллор уонна анал байыаннай дьайыы миэстэтигэр гуманитарнай көмөнү ыыталлар. Онтон да атыны билигин сиһилии кэлэр материалга билсиэххэ. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттарга Саха сирин олохтоохторо, тэрилтэлэр ким даҕаны туора турбакка, бары күүс-көмө, өйөбүл буолаллара ордук үөрдэр. Ол үтүө холобурунан нолуок сулууспатын эдэр үлэһиттэрин түмсүүтэ Санкт-Петербург госпиталыгар сытар бааһырбыт байыастарга анаан таҥас-сап, мал хомуйан ыыттылар. Бу аахсыйаҕа хас биирдии үлэһит бары биир сомоҕо буолан кыахтарын ууран, ыйы кыайбат кэриҥэ олус кылгас болдьох иһигэр уопсайа 205 килэлээх таһаҕаһы хомуйдулар. Управление бары отделын сотрудниктара кыттыһаннар, бары биир түмсүү буоланнар чөбаты бары кытыннылар. Элбэх мал хомулунна диэххэ сөп. Кэтэр таҥас, атах таҥаһа тоҕуннадаатын маллар. Маннык хабааннаах аахсыйалар ыытыллыбыттара сылтан орто. Онуоха ким тугу сатыырынан, бар кыаҕын мунньан, кыһамньытын, болҕомтотун ууран көмөлөһөр. Сахабыт сирин олохтоохторо хомуйбут таһаҕастара, астара-үөллэрэ, маллара-саллара аадырыһыгар чуо тиийэригэр сүрүн күүс Якутия авиахампаанньа буоларын буойуттар төрөппүттэрэ, чугас дьоно бэлиэтээн этэллэр. Анал байыаннай операция кыттыылаахтара биһи авиакомпания туора турбаха бары өттүнэн күүс-көмө өйөбүл буолар. Саллааттар, раненайдар, дьиэ кэргэттэрэ. Ону таһынан араас таһаҕас биһи авиакомпаниябыт нөҥүө ааһар. Компания үлэһиттэрэ бары күүспүтүн түмэн кыһамньыбытын уурабыт. Хас биирдиибит барыта этэҥҥэ буоларгар баҕарабыт. Анал дьайыыга сылдьар буойуттар төрөөбүт дойдуларыттан, өрүү өйөбүл буолар биир дойдулаахтартан туппут астара-үөллэрэ, таҥастара-саптара күүс-көмө буолан эрэли биэрэр диэн байыастар, саллааттар төрөппүттэрэ, чугас дьоно истиҥник саныылларын биллэрэллэр. Налоговай сулууспа үлэһиттэрэ бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн бу эдэр ыччаттар сабыс-саҥа этикеткалаах таҥастары хомуйан бу бүгүн көтөн эрэллэр. Бу махтаныахпын баҕарабын хэп Санкт-Петербург волонтердарыгар хэп госпитальга бар бар байыастарбытыгар көмөлөһөллөр аһынан таҥаһынан көмөлөһөллөр хэп ки олохун хайыр эбит күүс ылар эбит хэп ки хайыр дуһуйар ханньанар диэбит кылы де онно түргэнник эмтэниэ барар хэп онно ити улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Онон өйдүөх тустаахпыт биһиги уолаттарбытыгар бу маннык түгэҥҥэ түбэспиттэригэр хайаан даҕаны күүс-көмө буолуохпутун наада диэн. Түгэнинэн туһанан күндү көрөөччүлэри, Саха сирин олохтоохторун өйөбүл буоларгытыгар ыҥырабын. Бары кинилэри өйүөҕүҥ, санааларын бөҕөргөтүөҕүҥ, кыра да буоллар чэпчэтиэҕин диэн этэбин. Өскөтүн эһиги бэйэҕит дойдугутугар тугу эмэ хомуйдаххытына, эбэтэр саллааттарга тугу эрэ ыытаары гынар буоллаххытына, биһиэхэ эрийэн кэлэн билсиһиэххитин сөп. Саллаат дойдутун ахтара баар суол. Ону биһиги кыратык кини санаатын чэпчэтиэҕин. Бу түөт истиэнэҕэ, маҥан истиэнэҕэ эмтэнэ сытар буойуттарбытыгар күүс-көмө буолуоҕун. Уонуттан биир хаамай махталым диэн соҕуруу куораттарга олорор биир дойдулаахтарбытыгар, волонтердарбытыгар, биһиги уолаттарбытын бэйэлэрин оҕолорун курдук көрөллөрүгэр, истэллэригэр, болҕомтолорун аныылларыгар. Маннык аахсыйалар анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттарга күүстэригэр күүс, сэниэлэригэр сэниэ эбэн, өйөбүл буолара саарбахтаммат. Нолуок сулууспатын эдэр үлэһиттэрин түмсүүтэ санааларын түмэн биир сомоҕо буолан маннык хамсааһыны тэрийбиттэрэ үтүө холобур буолар. Сардана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит сыллата ыам ыйын сүрбэ сэттис күнүгэр Арассыыйаҕа библиотека күнэ бэлиэтинэр. Бу күҥҥэ анаан, биллэн турар, дойдутунан кэккэ тэрээһиннэр ыытыллаллар. Дьону бу кинигэ аҕатыгар угуйан, ыҥыран туран библиотекаларга аһаҕас ааннар, үтүө акциялар буолаллар. Быйыл кинигини ааҕыахха диэн тиэмэлээн бу сыллатыы тыллар Библия ночь диэн тэрээһиннэр буолара тураллар. Манна унаҕас библиотека хабыллан үлэлиэҕэ, ону тэҥэ аһаҕас ааннар атын даҕаны библиотекаларга ыытыллыахтара. Сиһилии бу туһунан кэпсии сырдата бүгүҥҥү биһиги ыалдьыттарбыт кэлэн олороллор. Билсиэххэйиҥ, Смарт библиотека сүрүннүүр библиотекарэ Майя Беленкова, Белинскай атынан кыраайы үөрэтэр библиотека сүрүннүүр библиотекарэ Мария Жиркова үтүө сарсыарданан. Үтүө күнүнэн. Библиотека күнэ чугаһаабытынан, оны этэн аһаабытын курдук сылын ахсын ыытыллар. Быйыл хайдах буолуоҕай билиһиннэрин саҕалаан. Бу Библионочь диэн уопсайынан Россия иһинэн ыытыллар улахан акция буолар. Быйыл номнуо 12 сылын ыытыллар. Эй, ыраап. Аха, бу саммиттан сүрүн сыала-соруга диэн этиллибитин курдук киһини, оҕону, ыччаты ааҕыыга, кинигэни таптыырга көҕүлүүр, угуйар сыаллаах соруктаах буолар. Онно бу эрэ күн араас библиотекалар, Россия иһинэн үлэлиир библиотекалар, кинигэни кытта үлэлиир тэрилтэлэр хойукка дылы үлэлииллэр. Бу хойукка дылы үлэлээммит биһиги араас тэрээһиннэри ыытабыт. Аҥардас кинигэ ааҕатар буолбакка. Аҥардас кинигэ ааҕыта буолбатах. Бу биһиги ааҕааччыларбыт интэриэстэрин көрөммүт, туохха сыһыаннаахтарын көрөммүт, тэрээһиннэрбит, олох мастер-класстарбыт олох араас буолааччылар. Онон түгаттан бу кыраайы үөрэтиигэ эмиэ туһулаанан ыытыллар эбит быйыл. Ыытыллар, оттон биһиэхэ кырачаан ааҕааччыларбытыгар эмиэ буолар Библия сумерки диэн. Ол онно оттон баҕалаах хаамай биһи билигин экскурсия буолар. Куорат устун сатыы хаама сылдьаннар суруйааччылар олоро сылдьыбыт дьиэлэринэн История моя Россияны кытта тэҥҥэ экскурсоводу кытта оҕолор хаама сылдьан ыалай үстэ баран кэлиэхтэрин сөп. Сарсыарда уонтан күнүс үс чааска дылы буолар сөп. Ол биһи оҕолорбутугар анаан, онтон киэһэ алта чаастан тоҕуска дылы улахан дьоннорбутугар анаан буолар. Онно биһиэхэ быйыл суруйа учуутал уонна уһуйааччы сыла буоларын быһыытынан барыта урок курдук ааһар сөп. Музыкаҕа урок бар, биһиэхэ онтон театр эстрадаттан Варвара Манатова кэлиэхтээх, хомуска Дархан кэлэн үөрэтиэхтээх, ону таһынан киинэ искусство өттүк Леха кэлэн эмиэ үөрэтиэхтээх, ону таһынан ментальная математика, арифметика, олус интэриэһинэй тэрээһиннэр буолаары тураллар. Антон Николай Денисович Нестроев аатынан Смарт библиотекаҕа холобура ити эппиппитин курдук оҕолорго нан библия сумерки буолуохтаах. Манна биһиги бу осенан библионочпут хаамыытын айымньы быһыытынан оҥордубут. Холобура айымньыга киириилээх, эпилогтаах, бастакы көстүү, иккис көстүү, үһүс көстүү, финаллаах буолуохтаах дии. Ол курдук хаамыытынан оҥордубут. Ол курдук бу библиотекабыт тэрээһинигэр оҕолорго аналлаах олус интэриэһинэй мастер-класстар, көрсүһүүлэр, остуол оонньуулара буолаллар. Онтон уна бу төрөппүттэр уонна бу дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах Хорсун кыыс Кындыкаан туһунан спектакль буолаары турар. Бу спектакльгэ дьарыкта бу уопсайынан биһиги библиотекабыт иһинэн театр книг диэн оҕолору артыыс буоларга сценаҕа туран хайдах туттан хаптарга үөрэтэр театр книг диэн аһааччы курстаахпыт. Онно бу театр книги таһынан күн оҕолоро диэн театральная студия кыттыһаннар бу Кындыкаан спектакль турарбыттара. Быйыл олох Санкт-Петербурга норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһииргэ Кылаан Чыпчаал хаһаайыттара, онно Россия иһинэн ыытыллыбыт эмиэ араас күрэстэр лауреаттара буолаллар. Онон күндү ааҕааччыларбыт, күндү төрөппүттэр, бу хорсун кыыс Кындыкаан туһунан оҕону элбэххэ үөрэтэр, сырдыкка, кэрэҕэ угуйар спектакльга ыҥырабыт. Бу биһиги Библия сумерки финалбыт буолар. Онтон Библия ночпутугар буоллаҕына улахан оҕолорго, ыччаттарга, аҕа хастаах ааҕааччыларбытыгар анаан эмиэ араас лекциялар буолаллар. Бу учуутал уонна уһуйааччы сылынан хайааммыт, бэлиэтээммит. Уонна туох Манна холобура киһи хайдах тиийэн хөбүй? Уһур туоха хөптө битер аан аһаҕас кэллим киидим көрдүм кытынным. Аха, манна бу күҥҥэ ааммыт барыларыгар аһаҕас буолар. Кэлбит ааҕааччылары тута ааҕааччы оҥоробут. Онон бу күҥҥэ кэлбит дьоммут сэргэбит, эһиги тута ааҕааччы буолар кыахтанаҕыт. Онно бу тэрээһиннэрбитигэр барытыгар сылдьар буолаҕыт. Олус үчүгэй. Онон күндү көрөөччүлэр бу ити урукку стереотип диэхэ библиотека киһи кэлин кинигэ ааҕар эрэ буоллаҕына, билигин вот эти библиотекалар үлэлэрэ киэҥ, бэл ити государственный услуга порталларга кытары хирдээн көмөлөһөн биэрэ буоллулар дии. Үлэлэрэ кэҥээтэ уонна ити бу буолара турар тэрээһиҥҥэ Испиктээкил буоллун, кинигэ ааҕыыта, мастер-класстар, суруйааччыларын көрсүһүү, олорун ааспыт дьиэлэрин көрүү олус наһаа үчүгэй. Онон күндү көрөөччүлэрбит ыам ыйын сүрбэһэттис күнүгэр бу субуотаҕа бэл 18 библиотекаттан бииригэр эмит тиийэҥҥит бу тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылыҥ диэн карабыт. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эһигинэн сирэйдээх кэлэгэлэргитин эҕэрдэбитин ыытабыт. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит манан биэриибитин түмүктүүбүт. Саҥа күнү тэҥҥэ биһини кытта көрсүбүккүтүнэн махтанабыт. Итиһини дьолоһоргуну хассын хасыарда биллэн турар көрсүөхпүт. Онотон саха телебетигэр саҥа күн биэрииттэн саҕалаан, биллэн турар, эһиги сөбүлээн көрөр биир-биир биэриилэргэ эпииргэ билигин тахсыахтара. Этэҥҥэ сылдьыҥ, ыалдьыма көтүмэн көрсүөххэ диир.